เอ้ยโอเคเอาล่ะสวัสดีนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Call of Juarez Gunslinger ซึ่งวันนี้เกมเนี้ยผมเล่นจบไปแล้วแต่ด้วยความที่ว่านานทีคิดถึงด้วยความคิดถึงเกมนี้ด้วยแหละเกมนี้ถือว่าเกมดีไหมผมบอกว่าเกมดีไหมผมบอกไม่ได้50-50แล้วกันสำหรับผมแล้วถือว่าดีครับเป็นเกมดีน่าเล่นน่ารองน่าริมรสซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องนั่นเองโอเคเอาใหม่ไปเลยเริ่มใหม่ New Game Plus ก็มีนะครับผมแต่ New Game Plus นั่นคือในกรณีที่ว่าของทุกอย่างมันจะมีหมดแล้วอ๋อและลืมไปครับกับผมคายาเตะซาโตมุวันนี้เราแหกมิติคายาเตะซามุคายาเตะซาโตมุบุรุษผู้มาจากดินแดนแห่งความว่างเปล่านะครับวันนี้ผมแหกมิติมาที่โลกแห่งคาวบอยเพื่อมาฝึกฝนแล้วก็ฝึกยิงให้แม่นยำนั่นเองนะครับผมรู้สึกว่าเล่นเกมยิงปืนแล้วห่วยมากเลยรู้สึกแบบว่าไม่แม่นก็เลยแบบจะมาลองฝีมือหน่อยดิจากที่เราไปลงใน Left 4 Dead อะไรต่างๆมาอยากจะรู้เหมือนกันสปิริตของเราความแม่นของเราแค่ไหนเชียวซึ่งผมจะเอามาทดสอบเกมนี้ก่อนเป็นเกมง่ายๆ casual เป็นแบบว่า casual shooting adventure แล้วก็มี RPG เล็กน้อยเนาะเอาละไม่รอช้าไปเริ่มกันเลย Juarez เอาแค่ normal พอเพิ่งกลับมาเล่นไม่รู้เรื่องอะไรเลยอาบิเรนคานเนสปี1910ช่วงที่เมืองพัฒนาไปไกลแล้ววันนี้ไปไกลแล้วพัฒนาไกลมากโอ้ใจเย็นลูกชายก็คือช่วงปีนี้รถเริ่มมีขับแล้วกันเนี่ยในอเมริกาผ่านตอนใต้ของอเมริกาผมรู้จักไม่ต้องแบบหลายปีแล้วชื่อว่า Silas Grief นักล่าฆ่าหัวนะใช่แล้วมาทำอะไรที่นี่ล่ะที่อัปรีแค่ผ่านมาเฉยๆมีอะไรเล็กน้อยน่ะงั้นถ้าเป็นเกียรติยังไงคุณสามารถผมจะซื้อบาร์เบียร์ให้คุณเป็นเกียรติเหลือเกินที่ได้ดื่มร่วมด้วยผมดูนั่นสตีฟคนบ้านบาร์นั้นผมมีเรื่องราวที่สุดยอดเลยนะนึกก่อนJack, be nice. จะจริงหรือเปล่า What about your shootout with Henry Plummer's gang in Bannock, Montana? Is that where you started as a bounty hunter? That's what it says in this here dime novel.
Don't believe everything you read in them dime อย่า novels. ได้เชื่อในสิ่งที่อ่านหรือครับ First man นั I กล่า hunted was สนุ back ก when I was riding ครั้ง with แรกที่ Billy ฉัน the เริ่ม Kid. ล่านั้น You กับ knew Billy the Billy Kid the Kid? คุณรู้จัก Billy the Kid ใช่ฉันรู้ That scrawny son of a bitch had ไอ้สารเลว no fear. นั่นมันไม่กลัว Wouldn't เชี่ย back อะไร down เล for ย nobody. I heard he Man, collected the true. 10 Man, stars ทำให้ทุกคน off ร่วง any เลย crooked lawman who crossed him. It was a war, boy. เฮ้ยมันสงค Lincoln รามไอ้หนู County War. And Billy เป็นสงคราม promised ในละ his คร regulators would take the life แล้ว of เบลลี่นะ every bastard who helped So- bushwhack John Tunstall. Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made him dangerous as hell. เอาละไปเริ่มเนื้อเรื่องกันเลยซึ่งเนื้อหาผมไม่อยากจะแปลละเนื้อหานี่ทุกคนน่าจะรู้กันเรียบร้อยแล้วเนอะเกมก็ตั้งแต่ปี 2013 นู่นนะนั่นหมายความว่านานแล้วครับเกมน้ำดีหนึ่งเกมนะครับผมแต่สำหรับบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ก็คือประมาณว่าเลยผมไม่รู้นะไม่ชอบเพราะอะไรแต่ผมชอบเนอะเอาไปว่าอย่างนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องไปขัดเรียกว่าไปแบบทำลายความคิดให้คิดกันเอาเองว่าเกมนี้คุณชอบไม่ชอบ Billy the It Kid was about 30 years ago. มันก็30 กว่าปีแล้ว Billy was hiding out วิล in ลี่ an นั้นซ่อน abandoned ตัวอยู่ farm ใน near ฟาร์ม Stinking ที่ถูกทอดทิ้ง Springs. ตั้งใกล้ๆกับสติงกี้โอเค I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell เอา you ไว why มาก I ไว want มาก that son อัน of นี้ a ไว bitch จัด dead, ไวแบบไวอ่ะ Let ท่าน me ผู้ชม tell you ดู what รู้เรื่อง happened เปล่า that ผมไม่รู้นะแต่มัน I ไว was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling. เดี๋ยวมันไวมากเลยอะออปชั่นวิดีโอคอนโทรลนี่ไง mouse sensitive ไวเกินปล่อยลงมาหน่อย Funny, haha. โอ้โหไวอยู่ดิ ไวจัดคอนโทรลใหม่ No, Steve. The other kind of funny. เนี่ยตาท่านผู้ชมตาลายแน่นอนผมบอกได้เลยปุ๊บเนี่ยลายแน่ๆมีอัปเกรดจะมีเป็น 3 สายนะผม Ranger Trapper แล้วก็ Gunslinger ซึ่ง Gunslinger ก็จะเป็นสายปืนคู่ส่วน Ranger นั้นจะเป็น Rifle ที่เราจะมีอาวุธ Rifle ติดตัวส่วน Trapper ก็จะเป็น Shotgun ซึ่งผมนั้นจะเป็นนี่เดียวคาวบอยมันต้องมี 2 ปืนจริงไหมปืนคู่กับ long distance ผมเอาเน้นระยะดีกว่าถนัดระยะมากกว่าไม่ค่อยแบบห้าวเป้งขนาดนั้นแต่มันผ้ามันชื่อว่าผ้าการสลิงเกอร์ใช่ไหมเอาแล้วกันยอมมาอีกไหมอัพไม่ได้แล้วนี่เหลืออีก1 แต้มอันนี้ fast reload โอเคยิงทีตอบง่ายยิงได้รัวนะครับผมแบบรีโหลดเร็วแล้วก็กระหน่ำยิงต่อได้เลยแบบไม่ต้องกลัวใคร Need to stay here to keep an eye on the road. That's not fair. We're We're fine. missing all the fun. I knew those two morons would never let me through. ฉันรู้ว่า I ไอ้ had สอง no ตัวนั้น choice. ฉันรู้แน่นอนว่าไอ้2 ตัวนั้นคงไม่ให้ฉันผ่านไปง่ายๆแต่นั่นหมายความว่าฉันไม่มีทางเลือก Hell, shoot that sumbitch! Was it Pat Garrett's posse? Oh, yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast. Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead. ถือปืนคู่ได้ไหมอ่ะเราเอาปืนคู่มาแต่มันยังถือไม่ได้They're coming from the I rear! decided to help Billy and the boys wait. out a bit. So that's just what I did. ฉันพบมันซ่อนอยู่ในบ้านแล้วดูแล้วกันว่าฉันทำอะไรอุ้ยอย่าพวก Hey, we have one behind us! Stay on it! Covering fire! ไอ้ช็อตระยะไกลรู้จักไหมไอ้ช็อตระยะไกลเพี้ยสิปืนเก่าไอ้น้อง As the governor of New Mexico was paying for the kid's apprehension, Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County. เอาแม่งไงกันหน่ำยิงกันใหญ่เลยเข้าไม้หมดเลยว่าโดนลองช็อตเข้าไป
อันแน่หลบซ่อนโอ้ยังไม่หยุดเลยไปได้เนี่ยแม่นดีแต่ว่ายังไม่สุดเว้ยลองช็อตและเฮดช็อตด้วยตรงไหนอีกเนี่ยอ๋อนู่นไงระยะไฟไหมหนึ่งนัดไม่โดนหนีไม่ได้นี่ไงจะหลบได้เหรอจะหลบพ้นเปล่าไม่พ้นหรอกโอเคยังเป็นเด็กแค่เด็กตัวน้อยๆอยู่เลยมั้งโอ้โหไม้ไปหมดนั่นแหละน่ะยิงกันใหญ่เลยเมื่อแตกมากGarrett's men were running around like a bunch of chickens with their heads cut off. แป๊บหนึ่งนะไอ้หนูไอ้พ่อขอทำงานนิดหน่อยเอาละเมื่อกี้คุยถึงไหนแล้วนะโอ้ใช่คุยถึงเรื่องนี้ไงเห็นตัวแล้วStill, one of them reached the water tower. ใช้ได้แต่ห่วยเหมือนเดิม Not a bad idea. It would be a turkey shoot from up there. ไอ้สารเลว Luckily, these ลงมา shooters ยิง Garrett hired weren't the sharpest tools in the shed. เอาละแต่เวลาส่งเด็กน้อย A กลับ lot of โร them ง were saddle tramps or sod busters or drunken drifters looking to make a few bucks. โผล่มาเป็นฝูงแมลงวันเลยเว้ยต้องเจอยากำจัดแมลงหน่อยละมั้งเฮ้ยสวัสดีสหายสวัสดีคุณอาร์ม0110ยินดีต้อนรับสู่เวสต์แลนด์ซึ่งตอนนี้ผมมีปัญหานิดหน่อยกรุณารอสักครู่นะ Then I heard a friendly voice yelling at me from the window. Back door! We'll cover you! ได้เลยเพื่อน Truth be told, things weren't much better behind the house. เอ้ยทำอะไรอยู่นั่นบนนั้นอ่ะ Their เรามา numbers in half. ยิงบัตรลูกผู้ชายหน่อยดิ Ones that were left twice as มี mad. ใครอีกไหมอ๋อนี่ไง They made up for their lack of skill with a seemingly endless supply of ammo. It was a bit of a เกะกะ slog, จริง but I finally fought my way around the back of the house. ฮะเอาละเดี๋ยว And เข้า like that, แล้วอย่างนั้นเหรอ inside, none the worse for wear. I ฮะ passed เปลี่ยน sturdy ไปยังไงเลยหนู and ก็ไม่นี่เจ้าหนู Billy and ทุก Charlie อย่างโอ both. เคดี You ain't going nowhere. How about that? Huh? Billy looked at me and said, "About time, amigo." เอ้ยได้เวลาเริ่มแล้วสหายเอ้าหยิบปืนไป So Yo. you were friends with Billy เพื่อน the คุณ Kid. บิลลี่คิดนั่นเหรอ Yeah, ใช่ sort of. ก็ประมาณนั้น Anyway, we were ยังไงก็ surrounded ตาม by dozens ตอนนี้ of deputized ถูกล้อมไปด้วย shooters ศัตรู who มาก wanted to มาย do us harm. แป๊บหนึ่งท่านผู้ชมคนข้างมีปัญหาเล็กน้อยตอนนี้บ้านเรามีคนมาทวงเงินน่ะไม่เป็นอะไรเลยจริง I'm telling you, Garrett's men were dropping like flies, but they just kept on coming. ๆลำคาญเว้ยThat's when Charlie got โคต hit. รบาดมากครับเอาไปเลย10 Get ล้าน to เต็ม the 10 crossfire, shouted Billy. Get to the other side. เฮ้ยไม่มีใครเฝ้าตรงนี้เลยไงวะไอ้พวกเวรเด็กน้อยเอ้ยกลับบ้านไปดูดนมผงซะหน่อยไปเอาละพวกเคลียร์ทางตรงนู้นเสร็จยังไงทางฉันค่อนข้างจะยุ่งมาช่วยหน่อยได้ไหมไปใช้ได้นี่พวกนี้ยิงแม่นดีเลย Shoot that bastard.
ยิงใครสั่นเร็วฮะโอเคเจอตัวละใกล้ๆมือเลยโอเคเห็นตัวหนึ่งไอ้หนูหลบมุมไหนอะเราอ่ะอุ้ยตอนนี้ไงหลบไม่พ้นหรอกพี่มันสิงปืนไว้น้องชายสังเกตหาก่อนเจอตัวแล้วขอบคุณที่แสดง I don't know how many of those cocksuckers I personally put เอ้ย down. กดผิด It was pretty clear, even to Billy, that maybe discretion was the better part of valor. เฮ้ยบุกเข้ามาได้ยังไงเนี่ย It means that it was time โง่ to ชัด cut ๆเลย and run. พวกแกนี่มันโง่โคตร Billy shouted. Get the horses and bring them round back. I'll draw their attention. โอเคจัดการให้ That order at me, and I thought, why the hell do I have to do it? โอ้โห Many would have fled in my place, เห็นอีกตัวซ่อนนู่นเหรอ but I have Hey, that false พอมา sense ดี of ๆก่อนพวก invincibility that many young men have. เฮ้ย Like Jack here. What are you saying, old man? พูดเลยนะจากแกแจ็ค Joshing with you. แจ๊ดนั่นรอแกอยู่เขาก็คงทำอย่างนั้นตลอดเกรฟเล่าต่อเถอะ Please call me เออ Silas. โหเรียกผมว่าไซเลสเถอะนะ คุณผู้หญิง Where was it? ล่ะตอนนี้เราถึงไหนแล้วนะอ๋อใช่ถึงนี่ไงโอ้มาหลบหลังนี้แล้วมันช่วยอะไรฮะ You were heading for the barn. โอ้ My way past a passel of fallen foes. เอาละแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งโอเครักพวกนายจริงเลย Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns. รีโหลดให้พร้อมข้างหน้ายังมีตีนอีกเยอะอะไรว่าใครสารเลวระหว่างพวกแกกับฉันคนเดียวมันก็เพียงพอแล้วเว้ย Yeah, and just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up. ใช่มาดิพอเลยแค่ฉันคนเดียวเกินพอแล้วไอ้น้องชายเอาล่ะอยู่ไหนว่าไอ้บิลลี่ดิ I had the stables within my reach. เอาล่ะมึงไม่พ้นหน้ากูแล้วกูมาล่าหัวมึงแล้วเว้ย And that's when I met และนั่นคือ Sheriff Pat Garrett. และตอนนั้นแหละที่ฉันได้พบกับเชอร์ toe รี่ to แปด toe with him, sir. That backstabbing bastard with that tacked-on tin star. เกมมาว่า ครับเกมข่าวบอยทั้งสองครับ You challenged him to a showdown. ใช่ฉันท้าทาย You read that in a dime novel? It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake. เอาละAnd that you killed him in a fair fight. Is that what that penny dreadful said? อาจจะใช่อย่างนั้นไม่หนู That ain't what I meant when I ฉันไม่ได้ said หมาย I บอกว่า met ฉัน Pat พบ Garrett. กับแพทแกเรตฉันไม่ได้หมายถึงว่าฉันพบกับแพทแกเรตเอาล่ะมันเพิ่งจะเริ่มจากตรงนี้ครั้งสุดท้ายที่ฉันได้ผ่านจากตรงจุดนั้นมา
stepped inside. ฉันเข้ากระเป๋าไป Last thing I heard was และสิ่ง Garrett's ที่ได้ยิน voice. จากบอยจากแกเรตนะ That's not Billy. นั่นไม่ใช่บิลลี่นี่ And go on. How did it end? And, เอ๊ะ boy, จบแล้วหนู that เจ้าหนู was just the beginning. และเรื่องราวเพิ่งจะเริ่มขึ้นเองเอาล่ะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Call of อันนี้มันอ่านว่าอะไรปะผมไปแปลในภาษาอังกฤษว่ามันออกว่า Call of Juarez Call of Juarez Gunslinger ภาค Gunslinger โอเคเอาละไม่มีสกิลให้อัพละนั่นหมายความว่าเราต้องดูกันต่อแบบต่อเนื่องโอเค So what happened? Did เกิดอะไร Garrett ขึ้น arrest อ่ะ you? การเด็ดจับตัวคุณเหรอใช่ After I came to, หลังจากที่ฉันไปถึงอะนะ bastard had ไอสารเลว caught me นั่น with his colt. ขังฉันไว้ในกรงเป็นเลยเด็กเคียด And the kid surrendered? และเจ้าเด็กเคียดนั่นมัน When he ยอมจำนน realized เหรอ there was no getting out of there alive. แต่ยังไง So they หมอน่า locked จะ you มี up ชี in วิตอยู่ Lincoln? Indeed they did. Sentenced me to hang right along with the kid. จริงผมไม่ต้องเอาเนื้อเรื่องก็ได้นะเนี่ย แต่ไหนๆก็โอเคสักนิดแล้วกันแปลได้ก็แปลไม่ทันก็ไม่ต้องแปล ไม่โกรธกันนะไม่โกรธกันนะ It's important to know that I was only riding สิ่ง with สำคัญ Billy ที่ควร so I ดู could นะ find เว้ยนะ the bastard คือไอ้ out บิลลี่ there. น่ะมันหาทางออกมาได้โคตรเจ๋งทำได้ดีมากเลยว่ะสหายเอาละแล้ว He ฉัน was จะ with ออกได้ไหม John Kinney's gang, and they were sworn enemies of Billy's regulators. Why were you after him? I owed that son of a bitch a bullet for what he had done to me and mine. Instead, all I got for myself was a goddamn death sentence. ดื่มน้ำรอ Luckily, it was right around then that I heard Billy make his move. He shot Jim Bell and a few other guards as he made his getaway. โอ้โหเจ๋ง Later, สัส they wrote that some lady friend planted a pistol for him in the privy. ฮะ What the papers didn't say is that Billy helped me escape too. โอ้บิลลี่ขอบใจสหายเอาละ My first order of business was finding a firearm. สิ่งแรกที่ฉันต้องตามหานั่นคืออาวุธใช่ Luckily, I โชค located ดีหน่อย Deputy Bob ที่พื้นที่นั้น Oliver's mean-ass shotgun. โชคดีหน่อยที่นั่นให้ช็อตกันกับฉันช็อตกันแฝดรุนแรงไหมรุนแรงบ๊อบเอลิงเกอร์บ๊อบโอริงเกอร์ช็อตกัน I saw Billy through the window. ฉันเห็นบิลลี่อยู่ผ่านจากทางหน้าต่างแล้วเขาตะโกนฉันว่าให้ออกจากทางด้านบนดาดฟ้าโอเคอย่ามาขวางไม่ตายเหรอ Hell yeah. Ah, That sorry. scatter gun was like a double-barreled howitzer. It could blow a man clear off his feet. อย่าไอ้หนุ่ม You hardly had to aim the damn thing. เราคุยกันดีๆก็ได้ Kids นี่ escaped raised a huge ruckus. คุยอย่างเงี้ยเปิดอกกันหน่อยขอบคุณ Guards were everywhere looking for him. Can't let the kid get away. อย่าให้ไอ้เจ้าคิดหนีไปได้โอ้คิดไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันช่วย I had to jump from roof to roof like a damn alley cat. I followed the planks where I could, but some of that wood was slippery as hell. The whole town was up in arms. And suddenly, I was a fugitive. How the hell did the kid escape? So that bastard you were after, สารเลว what did he do? แล้วนายทำ He อะไร did me and my family a grievous harm. But I knew if I was ever going to find him, I would need to get my ever-loving ass out of there. ว้าวให้กระสุนเยอะอะแต่ I tried to be stealthy and sneak my way past. You! This town doesn't have a moment's peace. เอ้ย But hell, if they weren't all waiting for me. อย่าขวาง Apparently, some of them thought I was Billy. บนอย่าใครต้องลงนรกไม่ใช่ผมนะคุณผู้หญิงตอนนี้ผมแค่มีปัญหานิดหน่อยกับเพื่อนเก่าสหายเก่า
ที่ไม่ยอมจบเรื่องจบราวแค่ See, นั้น me and the kid shared a certain similarity in build and coloring. I was just glad I had Deputy Bob's mean ass ไม่น่าซ่า shotgun. เลย โอ้โหเข้าไปอย่างเท่ไม่น่าซ่าเลยฉัน เข้าไปตาย นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเฉยต้องขอโทษเมื่อกี้ด้วยนะครับผมซ่าเกินห้าวไปเกินไปผมไม่น่าห้าวเลยอะไรพูดเอ้ยวิ่งหนีไปไหนเพื่อนไม่มีจะมี2ตัวใช่ไหมเนอเต็มหัวเนี่ยทำอะไร They're shooting in the street. Get your headstone! There's children here. So much lead was whizzing by my head, it was like everyone in Lincoln wanted to put me in the ground. เฮ้ยเจอ I ตัวหนึ่ง knew I needed to find a horse. Though I never did have a great fondness for those four-legged grass eaters. Smelly, sweaty, ungrateful beasts. They price them too high, if you ask me. โอเคเอาละไหนมีอีกไหมดูอะไรเหรอทำอะไรไม่รู้เหมือนกันทำอะไรทำโรงให้นายเหรอได้เลยนายก็อยากได้ด้วยเหรอก็ไม่บอกให้ไก่ขอยิงหน่อยเลิกการยานดียิงไก่เอ้ยผมไม่ได้เป็นคนก่อซะหน่อย Where was สุน the สุภาพ kid บุรุ while ษ you were busy getting shot at? ของเล่น And that's when it occurred to me why Billy set me free. เอานี่มาส่วนปืนพกก็ตามนี้แหละSo I On could be hut. a hapless decoy and draw attention while he snuck out of town. เอ้ยผมเข้าเปไม่ได้เราไม่รู้ศัตรูอยู่ I knew if I ปิด made รู it ไว้ out ทำ of ไม there อ่ะ in one piece, เปิดรูไว้ฉันจริงเหรอ no one ขอบ put a คุณ price on my head. ตั้งเป็นเกียร์ Because everybody in Lincoln would be dead. No, Hey. because they all thought I was Billy, ตายยากเหรอ and อินเดีย all แดง that blame would fall on him. Meanwhile, Deputy Bob Ollinger was organizing a posse to put me down. ตรงไหนระยะ He นู้น was เลย already a mean son of a bitch, but he was doubly pissed that I stole his mean-ass shotgun. Anyway, มันยิงไม่ it โดน was ได้ me ไง or อ่ะ them. นั่น And คือ the ยิงโดน only นะ way forward led me straight to 9 perdition. 10 But the cards were dealt, and Winchester. I had no choice but to play แต่ them. สวยโอ้ยเลย God damn you! เฮ้ยอย่าขวางทางฉันไม่ได้มีปัญหากับพวกนาย Arm yourselves! We can take him! Did he get away? ไหนวะหุ้ยอ๋อนู่นเลยยิงไม่โดนโคตรแม่นมันเจอนี่หน่อยดิ You won't get away with this! I got this! เฮ้ยหลบซ่อนออกมา Put down your weapon! ไปอะไร วางอาวุธเหรองั้นพวกแกวางก่อนดิ I got this!
พูดว่าถ้ารับมือได้ก็รับมือตั้งแต่แรกไม่ใช่มายืนโง่มีแต่เด็กน้อยทั้งนั้นเลย The stables on the edge of town. I guess Billy saved your ass, taking out Bob Ollinger the way he did. Billy didn't kill Bob. บิลลี่ไม่ได้ฆ่า Sure he บ๊อบ did. ใช่ Dispatched him เขา right ท after he shot Deputy Bell. No, sir. ำไม่ทัน Because Bob came right up behind me, angry as hell that Billy had lit out. Hello, Bob. อย่าบิลลี่เดี๋ยวคิดทิ้งกูไว้นี่หว่าแล้วให้รับมือเอง I think you better เฮ้ let ย me บ๊อบ go. ไอ้ And อ้วน he ถังอั says, ดลม I don't think so, boy. ฉันไม่คิดอย่างนั้นเว้ย Not ไอ้ with หนู my shotgun. ไม่กับสลับปืนช็อตกันข We องฉัน stood there in the middle of the street. และนั่นแหละคือการ Eyeball ต่อ to สู้ eyeball. ตาต่อตา He intended to kill me, and I knew I เขา had no คาดหวัง choice ที่จะ but ยิ to งฉัน defend myself. และคิดว่าฉันจะป้องกันตัวไม่ได้ไม่ไอ้อ้วนอุ้ยลืมหยิบมือ นิ้วไม่ขยับโอ้โหนิ้วไม่ขยับครับไม่นุ่มดิ้มเลยI killed him in a fair fight. ฉันสู้กับเขาแล้วฆ่าเขาใน I แฟ had ร์ no ไฟ damn choice. เพราะมันไม่มีทางเลือกอื่น Lincoln got a mite depopulated that day. Pat Garrett gunned down Billy 3 months later, so his escape was all for naught anyway. อัพจนเต็มอ่ะบอกได้เลย โอเค So where'd you go after Lincoln? แล้วคุณไปไหนต่อไปเม็กซิโก Until I realized จน nobody กระ was ทั่ง looking ไม่มี for ใคร me. I ม ended องหา up ผม taking อี a ก job at the ผมพยายาม Rurales. จบ The งานนี้ Mexican Rurales? เม็กซิกันรูรัล I ลิส was hired to help them track down the cowboys. ผมต้องเข้าไปช่วยเหลือคนส่งเจ้าคาวบอยนิดหน่อย The most vicious outlaw gang in ไอ้ Cochise พวก County? แก๊งที่มี Curly Bill Brocious? Johnny Ringo? Led by old man Clanton himself. They must have paid you a pretty penny to take them hombres on. Not really. But truth be told, I had my own reasons for going after those boys. ผมไม่รู้นะท่านผู้ชมสนุกไหมกับเกมนี้นะครับ แต่อันนี้คือผมเอามาเล่นด้วยความคิดถึงล้วนๆเลยโอเคไปดูกันต่อ So was the bastard you were after now riding with the cowboys? Roscoe Bob Bryant was his name. Oh. But no, this time it was a different bastard I was after. The aforementioned Mr. Ringo. And yes, he was working for old man Clown. Oh, I came shit. upon them robbing a stagecoach, which Oh. wasn't surprising, being they were such murderous thieves and bastards. The bandits wore red scarves, so I knew they worked for the old man. ฉันรู้ได้เลยว่าไอ้พวกเนี้ยทำงานให้กับไอ้ตาแก่น่ะ I did my best to help those poor passengers. ฉันทำอะไรไม่ได้นอกจากช่วยเหลือคนขนส่งพวกนั้นเอาละพวกเหลือแค่นายแล้วแล้วไหนโผล่ตัวมาหน่อยดิแบบลูกผู้ชายอ่ะหรือต้องให้ฉันเดินเข้าไปกระชากคอเอง Moments later, the attackers were dead. And I checked the stagecoach to see how many passengers were still breathing. ใช่ None. ไม่เลย It was then I wondered if the rocks weren't hiding more bandits. Was that all of them? Or did I just hit the rear guard? I quickly got my answer. They Send attacked that from on top on of the high road. like Apaches often do. They would appear in great numbers from above and rain down lead on their hapless enemies' heads.
making use of the high ground and whatever else they had. ไอ้พวกนี้มันใช้ที่สูงในการเอาเปรียบฉัน Yep, the สนามรบ Apaches ครั้ง always นี้ appeared out of nowhere, and there never seemed to be an end to them. Hold on. Were you attacked by Apaches? What happened to the cowboys? แล้วพวก Did คาว I บอย say they were Apaches? ฉันบอกว่าไอ้พวก I Apache said Klan's cowboys ฉันหมาย attacked ถึง me, ไอ้พวก Apache กลุ่มคาวบอย style. I was โจม in ตี a ฉัน pitched ในรูปแบบ battle, แคลน but I ชี was holding my own against an overwhelming enemy force. Shoot that running son of a bitch! ยิงไม่โดนเลยวะยิงไม่โดนเลยโอ้โหยิงไม่โดนยิงแม่นจะจัดแม่นจะจัดผมบอกได้เลยแม่นจะจัดแม่นจะจัดแม่นมากแม่นมากยิงไม่โดนนั่นแหละแม่นมากครับพี่น้องยิงอย่างนี้อย่ายิงเลยเฮ้ยขวางพัง See, at the time, I was still pretty green and would often blunder into regrettable situations. But I just kept shooting at anything I could see up in those damn rocks. อะไรยิงฉันเนี่ย I didn't see Ringo. อุ้ย But I knew he was with the cowboys. He and Roscoe Bob had done me a dreadful wrong, and I was determined to ไม่อยาก have ใช้ my เท่าไหร่แต่ revenge. ต้องใช้แล้ว But to get to ของดี Ringo, มันค่อน I ข้าง knew ไม่ I had to อยาก fight ใช้ my เท่าไห way ร่ past these other assholes first. เฮ้ยมีคนมาซ้อนเหรอเวยนี่ Fortunately, I was running out of ammo. ฉันเริ่มเสียกระสุนไปเรื่อย Another เรื่อย perfect example of my relative จนฉัน inexperience นั้น as a hunter กระ of สุน men. ไม่เหลือมากพอสำหรับพวกแม่ง I immediately None, knew dude. that a tactical retreat was called for, as my vengeful fury was much less impressive without the bullets to back it up. เฮ้ยมาถ่ายทางนี้อย่า Finally, they ใน managed ที่ to สุด corner me. ก็มีคนเข้าข้างฉันละ Trapped as I was, to my อุ้ย survival. โอ้เฮ้ย Luckily, โชคดีหน่อย serendipity was on my side as I ดูเหมือน suddenly ว่าพระเจ้าจะเข้า spotted a ข้าง way ฉัน out of มัน my มีจุดที่ให้ฉันหนีออกไปได้ โอเค I ran ahead as if the devil himself was after me. Bullets were whizzing by my ears, but I wasn't about อย่า to ให้ฉัน roll ตั้งหลัก over ได้ and ละไอ้พว die. กเวน I just kept running like there was no tomorrow. ฉันวิ่งเราก็ว่า Because จะ there ไม่มีวัน wouldn't พรุ่งนี้ be, อีกแล้ว but Clanton and his men caught up with me. As I was scurrying around those caves, I thought, what was I thinking? นั่นน่ะ Going up คิดเราอ against ยู่ a gang like this. จะมาดีไอ้พวกแก๊งอย่างนี้เหรอไม่เว้ยไม่นี่ประเทศการหนี I just kept running, not knowing where the hell I was going. And that's when something miraculous happened. Like manna from heaven, I found the desiccated From the remains of what heaven looked มา like จากส an วรรค์เลย Apache เว้ย warrior. โอ้โห The old ส่งตรง weapon จากสวรร Nestor ค์ supplied แม่ me ขอบ with คุณ some ครับ much needed ammunition. เฮ้ยจะมาขวางของดี Matt Masterson once told me it was more important to be lucky than good, and he would know. มีของเล่นใหม่หัวด้วยแง่อันนี้เอามาปล่อยเอามาวางเฉยๆจะได้แบบคนดูจะได้แบบมีอะไรให้ดูเล็กๆน้อย And imagine my surprise เมื่อกี้ when อะไร I อะ found a ไดนาไมต์เหรอ fistful of dynamite to go along with that ฮ่า ammo. ฮ่าฮ่าฮ่า That stroke of good fortune evened the odds and bolstered my confidence. It was time to turn the tables. อย่า Time for the prey to become the predator. Time for the hunted to become the hunter. Time. All right, Jesus, we get it. They were right where you wanted them. That's right, Jack. I was done running. And the old man's boys were not expecting that. No, sir. I came at them like a wildcat. My fury knew no bounds. เวนเด็กน้อยเอ้ย Can't outrun a bullet! เหรอโอ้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  Son of a bitch! ไอ้ It นี่ was นี่ finally time for that old man to pay for All his right. sins. ได้เวลาให้ไอ้ตาแก่นั้นได้รับสิ่งที่ควรจะได้แล้ว
Old Man แครนตัน I yelled out at the top of ฉัน my ตะโกนออก lungs. ไป Clanton, แคน I'm coming for you. กูมาหามึงแล้วเว้ย A little stealth might have made more sense, to be perfectly honest. Because that old fool had a Gatling gun and enough bullets to last him till Kingdom Come. Kingdom Come But I knew I could not let that deter me. Not if I was to find and kill Ringo. เฮ้ย I needed to เกื get อบ that old man off that gun. ฉันต้องเอาไอ้ตาแกน่ะออกจากปืนบ้านั่นให้ได้ก่อน ไอ้แกอยู่บนนั้นไม่ได้นานนักหรอกเว้ยพวกเราขึ้นไปหา Most everyone thought it was the Ruales who had come up against him in Guadalupe Canyon. But it was just me. เฮ้ยระเบิดนี่เล่นของแรงเหรอโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปนะครับหลังจากจบไลฟ์ดูไอ้แกบ้านี่มันยิงสิลิงเหมือนกับว่าไม่มีวันต่อไปของแกที่ได้ยิงปืนบ้านั่นแล้วเหรออ๋อใช่วันนี้เป็นวันสุดท้ายชีวิตนี่หว่าไอ้เวนอยู่ไม่ได้นานหรอกเดี๋ยวฉันจะพาแกส่งลงเองบาทหลวงจะได้ทักทายแกซะหน่อยไม่ดิซาตานรอแกอยู่วะแกนี่มันอึดชะมัดเลยวะเหรอApparently, one of the cowboys made it out of there alive and told Ike and Billy Clanton that it wasn't a Mexican who took their father's life that day. They just assumed it was one of the Earps. And that little misunderstanding eventually led to that legendary gunfight at the OK Corral. OK Corral เอาละจบอย่างรวดเร็วเอาละไปอัพสกิลด้วยไหนๆก็จบละเอาอัพสกิลมั่วๆอัพไปเพราะมันเกมแคชชวลเราขอแค่ยิงโดนก็พอสายการเซลิเกอร์แต่ไม่ใช้ปืนคู่สุดยอดไปเลยที่ฉันเล่นทำไมน่าจะไปอัพไอเรนเจอร์มาแทนในระยะไกลแบบเน้นแม่นยำอ่ะเพราะถ้าเกิดเน้นแม่นยำจะแบบสกิลคือประมาณว่าปุ๊บไอเป้าของเรามันจะหุบไวขึ้นด้วยจะมีสกิลหนึ่งที่แบบทำให้เป้าเราหุบไวทำให้เราสามารถที่จะเฮดช็อตได้บ่อยขึ้นส่วนการเซลิเกอร์มันหุบช้าและอย่างสองถ้าเกิดถือปืนคู่อ่ะเป้ามันค่อนข้างจะกว้างขึ้นมานิดหน่อยนั่นหมายความว่ากระสุนมันไม่มีความเที่ยงตรงเนี่ยมันจะไม่มีความเที่ยงตรงเพราะดูเป้าดิสุดจัดมาแต่ถ้าเป็นอันเนี้ยเป้ามันจะหุบไปเลยแต่ถ้าเกิดเราเป็นสายเรนเจอร์มันจะดีกว่านี้ไอเป้านี้จะหุบแบบพวบพับWhat exactly did Johnny Ringo do to piss you off? Well, him and that other bastard. Roscoe Bob Bryant? Yep. They both deserve to die, and I promise I'll tell you why. First, I need to tell you about the Cowboys' new boss. Early Bill Brocious. Get ready, boys. เฮ้ยพวกเองอะหัวหน้าเองอยู่ไหนวะบอกหน่อยดิเดี๋ยวต้องให้ตะกัวไปถามถึงหน้านายดิ Early Bill took charge of the Cowboys upon the old man's demise, and after that gunfight at the OK Corral, the Clantons wanted revenge. So they murdered Morgan Earp and grievously wounded his older brother Virgil. ดูทางถ้าจะคุยไม่รู้เรื่องฮะมาเดี๋ยวช่วยเปิดปากให้เว้ยนี่ทำไมไม่ยอมบอกเหรอหัวหน้าอยู่ไหนมาเดี๋ยวช่วยเปิดปากให้ถ้าปากมันมีทางเดียวแล้วพูดไม่ได้งั้นเดี๋ยวเพิ่มอีกรู Wyatt and Doc went on what became known as the Vendetta Ride.
hunting those outlaws down. So when I showed up, that's who they thought I was. Come out from behind there. พูดมากถ้าพูดอะไรที่ไม่เป็นสาระฉันก็ไม่รับฟังเว้ยshit. Okay. There were killers around every corner, all wearing red bandanas. That's how the cowboys identified each other. And I was beginning to wish I had one myself. Just kill Red? อุ้ยโอ้ยืนเท่เลยโอ้ดูยิงเข้าดูโอ้โหผมสาด That's what drove me forward. เอ้ยทำไมยิงไม่โดนทำไมวะทำไมยิงไม่โดนเลยอ่ะมั่นใจว่าโดนแต่ทำไมThey say that Ringo โดน was สักที infernally fast. เจ้าริงโก้น่ะมันเคลื่อนไหวจะ Hardly ตาย saw anyone faster, boy. ฉันไม่เคยเห็นใครเคลื่อนที่ Certainly หรอก not นะ Wyatt Earp. That man was all hat and no cat. ใครมันยิงอุ้ยดูละใครยิงไอ้นี่เคลียร์ก่อนเลยเวน Beef him! นั่นแหละลุก Herb ขึ้นมา wasn't much of a match for him. But Don Holiday might have taken him. That lunger should have kept his nose out of it. They never charged anyone for the murder of Morgan Earp. เฮ้ย But everybody knew that Curly shot him in the back. That was common knowledge. Yeah, maybe so. But Ringo had nothing to do with it. He was just being loyal to a friend. Is that what you call it? Being loyal. Well, to get to that loyal friend, I had to pass by some buzzsaws as big as a man. Excuse me, sir. I have a question. What's that, Dwight? อะไรล่ะ After old man Clanton died, why didn't his son take over the Cowboys? Because Ike Clanton was dumber than a box of rocks and a yellow belly to boot. Now, where was I? อ้าวเหรอ Taking อยู่ตรงไหน down the entire cowboy gang single-handed. Indeed I was, Jack. ตามนั้นเลยแจ็คไว้ได้กระสุนหมดอย่าดิดูอะไรไม่ตายดิ Somebody kill him! อย่าคิดจะเคลื่อนที่มาตรงนี้นั่นก็ด้วยอยู่ทางไหนอยู่ทางนี้ไป Though it wasn't easy, as those boys had good cover. อุ๊ยมันดูง่ายไปเพราะว่าไอ้พวกนี้มันชอบซ่อนตัวใน cover ที่โง่ๆก็ใช่แหละถูกต้องมันยิงให้ไปยิงไม่ทะลุผ้าเว้ยเอ้ยยิงไม่ทะลุผ้าเดี๋ยวนี้มันทำจากเวนอะไรวะเนี่ย What the fuck มันหลบได้ทุกนัดเลยจะขึ้นมาเฮ้ยมันไม่ลุกโอเค Can't believe you keep missing! อุ้ยยิงโอ้โหยิงจากฝั่งนี้ไอ้นี่ตัวไอ้สารเลวกันแน่วะพูดใหม่ดิส
ส่งพวกมาเป็นหมาแต่ฉันมาคนเดียวเรากับสิงจะไม่น่ามาบอกว่าฉันนั้นก็เลวเหรอไอ้พวกทำงานให้หมาเอ้ยร่วงไปซะทำไมอะไรฮะนายมีชิลแต่ฉันมีระเบิด ไอ้พวกโง่เอ้ย There were carts everywhere, piles of lumber, and God knows what else for people to hide behind. เอาละดูสิ That really was one มี hell อะ of ไร a ฉัน sawmill. จัดการต่อ Quite an impressive อ๋อ operation. ใช่ล่าขาหัวพวกเองเอาละตัวหน้าพวกเองคงไม่เหลือใครให้ช่วยหรือมาช่วยแล้ว And where was Curly Bill? Did you see him? I'm about to get to that, Ben. Patience. I'm painting a picture here. There was this beautiful waterfall and a crystal clear stream that led to a verdant valley that was truly... Consider your picture painted. What happened next? Well, finally the bastards that were still alive made a last stand. ไม่ใช่ทางนี้เหรอเฮ้ยโอเคตกใจรู้ว่าเจอแล้ว Curly Bill, Johnny Ringo, and his compadres took off into the lumber yard, and I followed after. โอเคtake a shot ชอบดื่มก่อนที่เขานั้นจะเริ่มทำการจริงดื่มก่อนเริ่มยิง Are you saying they ran? Cowardice was not in Ringo nor Curly Bill's nature. No, sir. I never said they were running scared. They just wanted me out in the open. มันต้องการ To dance with the devil. เหรอดูกันดิ You working for Wyatt Earp? มันอยู่ไหน That son bitch Earp send you to kill me? Go to the gates of hell. อยู่ไหนวะเฮ้ยเอาแต่หลบซ่อนเป็นหนูเลยวะเราอะฮะ Little puppy. โอ้เหรอใครกันแน่ที่เป็นลูกหมาแกไงไอหมาเฮ้ยไว้ติดไม้ได้ไงเนี่ยติดบล็อกฮึบKill you like you killed Morgan. นี่แลกกันเลยมะยิงสู้ไม่ได้เว้ยยิงโต้ไม่ได้เลยโอ้โหมันจริงคืออยู่ในระยะแล้วแต่ยิงโต้กลับไม่ได้เลยเว้ยออกไปเฮ้ยนั่นไงเจอตัวละรีโหลดให้พร้อมอุ้ยขวาหน่อยไหนไม่ใช่แค่นี้ You can't hide forever, boy. เหรอ This is it for you. เอ๊ะไอ้นี่มันเลยเฮ้ย This ain't my day to die. เ
ไงวิ่งหนีอีกแล้ว Wanna play hide and seek? Why is he still standing? ไม่รู้ดิว่าทำไมฉันจะมีชีวิตอยู่นะตายไปแล้วหลายครั้งแล้วเว้ยนี่ขึ้นมาเฮ้ยเกะกะเว้ย Get him, boys. You can't hide forever. ไอเวทมาจากไหนเนี่ยไอสารเลวเฮ้ยใครกันแรงที่เลวมึงเรียกพวกมาเองนะเว้ยเว้นออกมาดิฮะก็พวกเองมันโง่ดิว่า Brocious gave me no choice but to take his life. But Ringo ฉัน was เลือกไม่ได้ nowhere to ต้อง be เอาชีวิต found. เข้าไปแต่ตอนเนี้ยลิงโก้หาตัวไม่เจอ I knew you didn't kill Ringo because he ฉัน was รู้ found ว่า dead นายไม่ได้ in ฆ่า a ลิงโก้ different เพราะว่า location เขาพบสถานที่ที่ altogether. แตก To this day, his killer is still unknown. Indeed. Took me a few months before I finally tracked his ass to West Turkey Creek Canyon. Ringo เอาละโอ้โหพอหนวดเพิ่ม That's incredible, sir. I always thought that Doc Holliday was the one that killed him. Yeah. Sorry I had to ruin the legend for you, boy. มันจบแล้ว But the ตำนานของ legend เอง ain't ไอ้หนู always true. ตำนานก็เป็นความจริงอยู่ดี Doc Holliday had nothing to do with the death of Johnny Ringo.เดี๋ยวผมไปสายนี้ดีกว่าแรงเจอร์ดีกว่าน่าจะคุ้มกว่า I was paid a healthy bounty for Ringo and Curly Bill and realized there was real money to be made. That's why I went after Henry Plummer. Innocent Now, wasn't he the sheriff who augmented his income by shaking down miners and robbing gold shipments? That's the one. Oh, yeah, I remember him. He ran that gang of thieving outlaws called the Innocents. So it's true that you went toe-to-toe with him? Indeed I did, son. Indeed I did. I knew I needed resources if I was going to track down Roscoe Bob Bryant, and hunting Plummer looked like a good way to get rich quick. As the local vigilantes exposed him as the leader of the bandits, and put a generous price on his head. Okay. Plummer rallied his gang to plunder one last gold mine before making their escape, and that's where I thought I'd find him. It makes me nervous standing so close to all these goddamn barrels of gunpowder. Why would you be nervous? No one has the cojones to come after us. As long as you don't light up a cigar, we're fine. Yeah, besides, George is up there on the rocks with that rifle of his. Nothing gets past. As my late father pointed out to me more than once, God made men,
Samuel Colt made him equal. มีอีกไหม I will drop you down a เจอตัวละ mine shaft. พอใจปะอ๋อมันอยู่นี่เข้ามาไหลซ่อนใครถามก่อนเอาละดูสิพวกนายมีอะไรบ้างไม่มีอะไรมาก I knew that dynamite wasn't mine, so I I knew what I decided meant, the Mr. polite Chan. thing would be to return it. แต่ทำไงได้มันอยู่ที่เมืองนี้ใครๆก็อยากได้กลับบ้าน It was the biggest gold rush since Sutter's Mill in '48. Unfortunately, prospectors weren't the only ones drawn to those riches. There were อยาก thieves, ได้ and ปืน killers, โปรดมานะ robbing เฮ้ย travelers, and hijacking gold shipments. ไว้นี่ Like those that ran with Plummer. Some were just regular folks I knew from town, drawn by greed and easy pickings. Okay. Charlie Crow, the blacksmith. James, who worked in the stable. Sam and Jeremiah Barber, butcher's sons. Ordinary citizens who lived a double life. Stealing and thieving and murdering their neighbors. ขอบคุณสำหรับกระสุน Of course, the rest were veterans of the Civil War. Stone-cold killers trained on the bloody fields of Shiloh and Antietam. Plummer had a lot of men on his payroll. A hell of a lot. That son of a bitch pretended to protect the public with one hand while stealing them blind with the other. He set up a defensive perimeter which I had no idea how to breach. Dangerous, desperate individual. I was outnumbered and in way over my head, but I was too damn stubborn and stupid to realize it. They must have thought I was touched. I thought I was some kind of hero. I finally made it past and headed on to meet my destiny. But first, I had something I needed to figure out. อ้าวชิบเข้าไม่ได้ I had a few ideas on how to get into that mine, but once I made my decision, I knew there was no turning back. So my first thought was to enter the nearest mine portal. I saw an entrance. Made sense. make sense make sense It was the okay. quickest way in, but that also made it more dangerous, as there would undoubtedly be enemy pickets posted along the way. Come out, you yellow bastard! แน่เล่นระเบิดเว้ยในเมืองด้วย It's our gold now. อย่าโอ้ขอบคุณอู้ Time to blow your เหี้ยปากไว้นะ Besides, once you enter a mine like that, it's easy to get all turned around. ตัวละเฮ้ยเล่นที่สูงเราซื้อมารยาท And that confusing maze of corridors wouldn't even be the worst of it. เฮ้ยอย่าโจมตีแบบหมาข้างถนนดิวะยืนประจันหน้าแบบลูกชายหน่อยดิ Some Come of those do it. shafts can be as รู้ deep จัก as การเรียน hell. รู้ You won't get away with this! ไหน Get out here! เจอตัวละ A single stumble or misstep can easily end in a deadly plunge to oblivion. This is why I do not like heights. ไอ้สัสกูวิ่งตกหลุม
สุดจัดวิ่งตกลืมฮึบโอเคไหนอยู่ไหนออกไปนี่เหรอโทษทีไม่ออกเว้ยฉันไม่ถูกละ Quick reflexes often make up for a lack of common sense. Luckily, I was never one to be easily bushwhacked. I would just need to be careful not to blow myself to kingdom come. โอเค With all that gunpowder and dynamite everywhere, a body has to know what he's shooting at. อ๋อไม่เอาอ่ะปืนติดดาวเนี่ยดีกว่าเยอะแม่นด้วย One wrong bullet could have turned that mine into a dad-blasted tube. shit ไว้ได้ I freely admit that my plan of attack Whoa, was whoa, not whoa, just whoa. moronic, but ทางออก clearly insane. shit โอ้โหโอ้ยตีตรงน้ำเฮ้ย It's a good thing that I abandoned that ridiculous plan before I even tried it. Instead, I spotted a ladder, a way into the mine from the opposite side. เอ้า what the แล้วที่เข้าไปในนู้นอ๋อเอาปืนฟรีโอเค คือเข้า It ไป was เอา a ปืน long ฟรี way ไว้ around, โอ but เค that approach seemed more sensible at the time. อู้ Of course, being I had a problem with heights, that scaffolding scared the bejesus out of me. Climbing down that ladder required some caution. Because even though I had a younger man's reflexes, no man can dodge a damn bullet while climbing down a rickety ladder. นี่เราต้องวิ่งใช่ไหม I needed to Hey! make a leap of faith. I was determined not to give up, however. เกือบแล้ว As Sheriff Plummer seemed quite the despicable character. When the vigilantes discovered what the sheriff was up to, people were outraged. นั่นเนี่ย That 10,000 they put on his head would go a long way to helping me find old Bob. And I had made it my mission to settle that score come hell or high water. เมื่อกี้อะไรอ๋อไม่มีดีมาก But first, I would have to make a choice. จะไม่ทางเลือก Take the elevator or Say climb lift. the ladder. หรือปีนลงไปดิปีนไปดีกว่าเป็นคาวบอยทั้งที I wanted to use the element of surprise. Plus, I figured I could use the exercise. I was warmed up already, so what the hell? เอ้าเชี่ยโอเค Plummer was a mad dog, เฮ้ย and the people of Nevada City deserved better. Nevada City? Well, I thought Plummer met his maker in Bannock, Montana. Right, well, he was the sheriff of both places at one time or another, but that's neither here nor there. เรียบร้อย The point was, taking him down would save a lot of lives, including my own. โอ้โหลานอย่างนี้นั่นหมายความว่าบาทาแน่ๆรอบทิศอะเอาล่ะมาดูกันดิบาทาจะเป็นยังไง
กาลาวักเฮนรี่พรัมเมอร์ไอ้เจ้าของเมือง Catch this, you son of a bitch! This day is just worse than what's. อุ้ย Henry Plummer was clearly unhinged, and I could see right away that this was going to take some doing. พร้อม I'm going full medieval on your ass. เฮ้ยเวนฉันต้องการคนช่วยโอ้โหเวนมันเรียกพวกตอนนี้แนววิ่งไปที่เวนตรงไหนอีกวะต้องรอด what the fuck อ๋อตกใจโอ้โห200อีกรอบเอ้ยกระสุนก่อนเวนโว้ shit เฮ้ยเฮ้ยมีแผลเอ้ยโอ้ยนี่เวนเลยเวนยิงไม่โดนเวน All medieval on your ass. Blow you into next week, boy. Nice shot. They can't do it again. This is gonna hurt. No blood money for you today. ขอบคุณสำหรับเงินแต่เงินพวกนี้ฉันขอไม่เอาแล้วกัน
เป็นน้ำสินน้ำใจแทนได้ไหม So that's how Henry Plummer died. Him and his crew were worth their weight in gold. And now, I was officially a bounty hunter. ยังอัพไม่ได้เว้ยนะไม่เป็นไร So, did you finally go after that Bob feller? จะตามว่าเป็นหรือเปล่า Well, I heard word he was in Kansas with John Wesley Hardin. So that's where I went. Where in Kansas? Abilene. Why do you ask, Ben? No ไม่ถาม reason. หรอไม่มี Was ถาม Hardin as fast as Ringo? Ringo was fast, but John Wesley was as fast as the devil himself. แต่ไอ้จอน่ะมันเร็วยิ่งกว่าเร็วราวกับปีศาจเลยก็ว่าได้ Hell, he killed his first man at 15. From that day forward, he had a price on his head and wouldn't back down for nobody, not even Wild Bill Hickok himself. I dodged death many a time, and that night in Abilene was no good. ไอ้เด็กไอ้เวรนี่ I was there with the intention of finding that bastard Bob and collecting the bounty on John Wesley. Shoot him! ปืนหน้าสั้นสไปร์โพชันลี่ใช่ไหมไอ้เวรยิงไม่โดนยิงไม่โดนโอ้โหแม่นจัดนั่นแหละสวย Put some holes in him! I thought the Texas Rangers got hard. ลูกซอง Yeah. ไม่ That's ขอ what ใช้ they want you to believe. น้ำไม่อยากเชื่อแน่เฮ้ยปืนผู้ชายฉันได้ละ It was cold in a witch's tit and a brass bra that night as I fought my way past his loyal compadres ก็โอเคกันนะ to the very same saloon we're sitting in today. โอ้ Look เกิด around อะไร and ขึ้นวะเนี่ย imagine this place painted in blood. เต็มไปด้วยเลือด Hardin was waiting Yeah. for me. ที่ฉันอาจจะคิดได้ไอ้นี่เอง Wait, I'm jumping the gun here. Let me back up and give you some background on this sumbitch. ย้อนกลับ He ไปไหม deserves that much. Don't you think so, Ben? John Wesley Hardin was a killer. By the end, he confessed to taking the lives of 42 men. He was a bona fide folk hero by then, and had amassed a gang of armed miscreants and other assorted thugs. He and his men set up camp outside of town, and I was hoping Bob was among them. Shit, it's cold out here. Freezing giblets off. Stay out here and watch this. Ain't nobody stupid enough to go after Hardin anyway. I had to spill a lot of blood to find out Hardin wasn't in that camp. He was carousing in town with his closest friends. Hardin's boys apparently didn't want me to reach the Bull's Head. Some were hightailing it into town to inform their jefe of my unwelcomed presence. เดี๋ยวเมื่อกี้มีตรงนี้ด้วยเอามากระสุน You bastard!
เอาละมีแค่นี้เหรอ Coming for him. อ๋อยังไม่หมดฮะสวัสดีไม้หมดนั่น Stop แหละ that son of a bitch. Let the boys Để dùn know lỡ. we got another law dog. ก็หยุดฉันดิลงมาหยุดไม่ใช่เอาแต่พูดไม่ดิไม่ใช่เอาแต่เห่าดีกว่า I wondered if Bob was among them. ฉันก็มองว่าไอ้บ๊อบมันจะอยู่ในพวกกลุ่มพวกนี้อะนะ And I steeled myself for the fight ahead. For as good as I was, deep down I wondered if John Wesley wasn't just a little bit better. Before I could test my mettle against Hardin, however, I would first need to dispatch his cadre of hired killers. Most of these degenerates were beyond redemption, but John Wesley might have been a different story. I guess you had enough, huh? There he is. อ่ะไม่เห็นไหว มันไหลได้ไงมันไหลอ่ะ I didn't learn until later that that night was in fact his birthday celebration. ว่าคนเขาฆาตกรแต่ตัวเองก็ยิงคนอื่นเขาเลยนะโคตรเจ๋งเลยช็อตระยะไกลแฮปช็อตสไนเปอร์ออกไปดิรีโวเวอร์สไนเปอร์รู้จักไหมรีโวเวอร์สไนเปอร์ดีรีโวเวอร์สไนเปอร์เข้าไปไกลแค่ไหนก็ยิงถึงฮะพูดอย่างนั้นทุกคนนั่นแหละไหนเอาไม่โดนเลยสักนัดสุดยอดเลย You're done. Shoot him! Shoot him! Can't get a good shot at him. ต้องเล็งดีๆอ่ะบาง You ครั้ง think you can kill me? ฮะนี่ก็จะฆ่าแกนะเฮ้ยอ๋อจากทางนู้น Die already! นี่ Crazy bastard! I think I already mentioned that I found Hardin in this very saloon. Suffice it to say, nobody there was happy to see me. In fact, I felt a certain hostility. Yeah, you know you can't beat me. What is this เอ้ย Dead man! มีอีกไหมโอ๊ยมีอยู่ I'm just getting started. อยู่นี่เอง
was disappointed that neither Bob nor John Wesley were among the dead. But that was short-lived, as a moment later I was facing down the fastest gun in the West. มาสักทีคืออะไรมาออสนอลเลยเฟิร์สคิวเรื่องฆ่าคนครั้งแรกตอนอายุ15 I felt a bolt of adrenaline, or maybe that was fear. He was well known for his tricks, and I knew I'd need my own if I was ever to defeat him. No, wait. He didn't hit me then. I'm sure of it. ก็พยายามอยู่มันยิงโดนได้มันโค้งอ่ะมันโค้งหลบอ่ะมันยืนนิ่งเลยงั้นเราต้องเฉียงออกหน่อยโอ้โหมันไงดีเนี่ยมันยังไอ้หมอเนี่ยมันยืนหลอกเราไว้มันต้องได้ดิมันต้องได้ดิมันเร็วกว่าผมอ่ะ I felt a bolt of adrenaline, or maybe that was fear. มันเร็วกว่าผม He was well known for his tricks, and I knew I'd need my own if I was ever to defeat him. No, wait. He didn't hit me then. I'm sure of it. รู้เว้ยแต่กดไม่ทันมันเร็วมันแบบจวบฟุบขึ้นมาเลยอ่ะไม่เกรงใจเลยอ่ะพยายามโฟกัสกับไอ้เป้าที่มันสายไม่หยุดเนี่ย
2และ3คือต้องจั่วเลยคือตึก3 ครั้งมันจะมีตึก3 ครั้งหัวใจเต้น3 รอบอีเวนวนหลายรอบแล้วถูกแอดมินรู้นะเราอะแกจะไม่ได้จั่วอะไรทั้งนั้นเชี่ยไม่ต้องมาพี่เลยนะสโตะรู้นะแอดมินมาเนี่ยไม่ใช่ไม่รู้นะNo, wait. He didn't hit me then. I'm sure of it. ตัวเราก็ I felt a bolt of adrenaline. Or maybe that was fear. He was well known for his tricks, and I knew I'd need my own if I was ever to defeat him. Fuck you ไอ้เชี่ยเป็นไอตัวเดียวที่ไม่อยากพบคือยังไงอ่ะมันต้องมีวิธีอ่ะมันต้องมีวิธีหลบอ่ะเพราะถ้าเกิดอย่างนั้นนั่นหมายความว่าเราต้องยืนประทะมันตรงๆอย่างเงี้ยเราต้องจั่วมันก่อนอ่ะคือตึกรอบ2นี่คือเราต้องรีบจั่วแล้วอ่ะเพราะมันจั่วเร็วกว่าเราเยอะไอ้นี่ต่อยหน้าแตกศักดิ์ศรีมันค้ำคอมาหลายเส้นถ้ามายิงแบบโดนศักดิ์ศรีนะพูดเลยต้องออนเนอร์เท่านั้นคือยิงสู้ด้วยศักดิ์ศรีคาวบอยมาต้องทำได้ดิต้องทำได้ดิNo, wait. He didn't hit me then. I'm sure of it. มึงตัวเดียวที่กูรู้สึกได้เลยว่าถ้ากูไม่โกงมึงนะกูไม่ชนะโอเคต้องจั่วก่อนยังไงก็1 รอบปุ๊บ2 รอบเนี่ยไอ้รอบ2เนี่ยเราต้องกดก่อนมันในเมื่อมันจังหวะมันเล่นเอา3แบบ2 และ 3นะกูจะเล่น2fuck โ
I felt a bolt of adrenaline. Or maybe that was fear. He was well known for his tricks, and I knew I'd need my own if I was ever to defeat him. ศักดิ์ศรีมันค้ำคอวะศักดิ์ศรีมันค้ำคอไอ้สัตว์ดูแบบดูใช่ไปได้แล้วเอ้ยยิงไม่โดนเฮ้ยว้าวันนี้มาลูกพี่กุนำพี่กุวันนี้เต้นอยู่ตรงนี้ไปให้ท่านผู้ชมดูนี่ไป เริ่มเครียดเลยเหนื่อยนี่ตาต่อไปผมไม่ให้เกียรติแล้วนะหัวใจเริ่มเต้นครั้งแรกเมื่อไหร่ผมเริ่มนับทันทีเลยไม่สนแล้วคือจั่วก่อนเลยแบบจั่วก่อนมันจั่วจริงๆแบบจั่วก่อนไปเลยอะในเมื่อเป้าเราหุบช้าศักดิ์ศรีไม่ต้องมีแล้วณจุดนี้กูค่อยมาเอากับมึงทีหลังไปเนี่ยปืนมันอยู่ที่เอวอ่ะมันยังไงก็ได้เปรียบเปล่าวะเปรียบเฮ้ย No, wait. He didn't hit me then. I'm sure of it. ไอ้มันเล่นอ๋อมึงโกงกูนี่ว่าโลบI felt a bolt of adrenaline. Or maybe that was fear. He was well known for his tricks, and I knew I'd need my own if I was ever to defeat him. โอ้จั่วเร็วกว่ากูให้นิ้วกลางเลย ไม่จะจวกก่อนได้ไหมเนี่ยจวกก่อนได้ไหมเนี่ยเว้นมึงยิงไม่โดนเลยสักนัดสุดจัดทำไมเป้ามันหุบช้าเป็นเครียดไอ้เชี่ยกู
No, wait. He didn't hit me then. I'm sure of it. Hey! Hả? เดี๋ยวมันต้องสโลว์ไม่ใช่เหรอ What the I felt a bolt of adrenaline. Or maybe that was fear. He was well known for his tricks, and I knew I'd need my own if I was ever to defeat him. Oh, กูปะทะแบบลูกผู้ชายมึงยิงไม่โดนเลยสักนัดจะเล่นพาร์ทเดียวเดี๋ยววันนี้รู้สึกในใจแบบกูไม่ผ่านในเช่นนี้ทันทีคือมันทำไมเราจู่ช้าแล้วฝ่ายแบบหรือไม่ก็เป้าหูบช้าไอ้นี่มันคือเป้าหูบเร็วเหลือเกินNo, wait. He didn't hit me then. I'm sure of it. สงสัยแล้วมันเริ่มตอนที่เราเริ่มหรือเปล่าแบบเริ่มเล่นแล้วต้องไปเริ่มเล่นใหม่เปล่าเผื่อมันแบบบั๊กหรือผมต้องเปลี่ยนเป็นสายอื่นเพื่อมาปะทะกับมันตัวเดียวI felt a bolt of adrenaline. Or maybe that was fear. He was well known for his tricks, and I knew I'd need my own if I was ever to defeat him.มันไอ้นี่มันช่วยได้ไหม
มันบานแบบบานยับเลยอะไม่มันต้องหาวิธีเอาให้สุดแม่งเลยกันดิเอ้ยเอ้าตอนดูเอาให้สูงไปเลยเอาให้สูงแบบสูงยับไปเลยเอาให้รู้มันไปมันต้องรู้ไอ้เชี่ยใครก็แน่ที่เร็วกว่าNo, wait. He didn't hit me then. I'm sure of it. เล็งเรามองวิถีปืนไม่ออกอะวิถีปืนมันยังไงอะมันต้องยังไงอะI felt a bolt of adrenaline. Or maybe that was fear. He was well known for his tricks, and I knew I'd need my own if I was ever to defeat him.ว่าผมต้องหลบและยิงไม่รู้หลบได้ไหมถ้าหลบได้ผมหลบนะแบบมันยิงมาปุ๊บผมก็เลี้ยวหลบเอี้ยวหลบเอี้ยวหลบแบบซ้ายขวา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 ให้รู้ไปเลยอ่ะแบบโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังโจกกระปึงจะลึ่งปึ้งปึ้งมันจะปึ้ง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  What the fuck No, wait. He didn't hit me then. I'm sure of it.จั่วปืนก่อนไม่ทันถึงสาม
I felt a bolt of adrenaline. Or maybe that was fear. He was well known for his tricks, and I knew I'd need my own if I was ever to defeat him. That man was faster than grease lightning. But being inebriated as he was, he didn't count his shots. And now, he was at my mercy. So he didn't die? No, I sent him to prison. Years later, after he was free, some restless Avenger took his life. Shot him in the back in a saloon just like this one. Anybody up for another beer? Ben?ผมต้องตัดพาร์ทออกแล้วเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนภาพหน้าปกใหม่พูดได้เลยว่าจะไม่มีเกมนี้ต่อมึงไม่สอนกูเอาชาติหน้าเหรอวะกด A ดีได้ก็ไม่บอกยืนให้มันยิงไปดิโอ้โหแล้วก็นึกว่าหันหน้าหลบกระสุนYeah, some say revenge is a dish best served cold. So whatever happened to that Bob guy you were after? Personally, I'd like to hear some of your other adventures. Like, I don't know, did you ever go toe-to-toe with a red man? Yes, I did, Ben. I remember once I was after this renegade Apache, Grey Wolf. Strangely enough, revenge was also his primary motivation.กูไม่รู้และกูไม่สนต่อให้เป็นอีเดียแดงกูชูนิ้วกลางใส่มึงกูวนลูปอยู่กับแม่งมาตลอดความตายกูตายไปกี่รอบความตายไม่มีความหมายกูตายเกิดเป็นว่าเล่นเลยบุรุษกูดินแดนที่กูจากมามิติที่กูมานั้นไม่มีความตายอยู่แล้วกูตายเกิดกับมึงเนี่ยแล้วมึงไม่สอนกูด้วยว่าหลบได้ไม่ได้แม่งเอ้ยกูต้องทดสอบเองหลบได้ครับมันสามารถหลบได้ไอ้เหี้ย A bounty was put on Grey Wolf's head, and that's how I came to hunt him in the mountains. Mountains so high they tickle the nether regions of heaven. ไม่สนของมึงจะสูงแค่ไหนแต่กูชูนิ้วกลางให้เลยถ้ากูเจอไอ้พวกประเภทแบบเมื่อกี้ Grey Wolf was a Chiricahua Apache medicine man who had led a war party in revenge for a massacre against his people. The U.S. Army had attacked his tribe during his daughter's sacred sunrise ceremony, and the slaughter was unspeakable. I understood his anger, as there's nothing more traumatic than seeing those you love die in a cruel and painful death. Right from the beginning, I couldn't shake the feeling that Grey Wolf was watching my every move. โอ้เป็นปื He น led นี้ a ด้ band ว of ย young Apache แสง warriors ไม่ who ชอบ wanted อ่ะ retribution and were more than willing to die for him. เป้ามันสูงอ่ะสูงมากอ่ะ
They saw me before I saw them. ไวเลยไม่อยากล้างเผ่าพันธุ์ตัวเองนะเพราะฉันเล่นคอร์เนอร์มา It crossed my mind that maybe this wasn't such a good idea. But now that the shooting had started, there was no backing down. มาจากไหนวะเนี่ยเอ้ยนี่สิคุยกันได้หน่อยสไนเปอร์ก็ยังจำเป็นอยู่ยิงไม่โดนอ๋อนึกโอ้โหIt was rugged country, the winter home of the Chiricahuas, and that's why they had retreated there. I admit to having some regrets about going after them the way I did. But then again, I got a lot of those. โอเคที่ขอบให้ปะFind Grey Wolf? Not at that moment, but I did find the entrance to their hideout. Deep crevice that led to a deeper cave. Don't tell me you're in there. Yeah, but it's not out of bravery so much as pure, angry cussedness. The grave ใช่โอเคขนาดนี้ใช่ไหมต้องไงต่อเนียนซ่อนทางได้ดิแอสซัสซินเปล่าวะเดี๋ยวว่าต้องเฮ้ยSee, back then, I had a stubborn streak a mile wide, and I wasn't about to back down. So it was like pitch black in there? Actually, it was pretty well lit, as they had torches on the walls. ผมไม่มั่นใจตรงนั้นไปได้เปล่าแต่ไม่เสี่ยงดีกว่าต้องไปเริ่มใหม่เฮ้ยโอ้โหมันจริงแม่นจริงตาบอดเลยกดใต้หินยิงตอนตีลังกาได้ปะ เกมตั้งแต่ปี 2013 แมคานิกไม่ค่อยยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะท่านผู้ชม
แล้วมันเป็นเกมแนว Wild West อยู่แล้วด้วยก็คือแบบคาวบอยยืนปะทะไม่ค่อยมีท่าอะไรมากสุดคือความเท่คือการที่ได้ยิงหัวแบบยิงหัวเรียงตัวนี่แหละความเท่แล้วก็แบบไงเคยดูเชิงประมาณว่าของ Overwatch ไหมอย่างเช่นตัวละครแมคครีอ่ะที่แบบแปมแล้วทุกตัวตายหมดเลยนั่นแหละความรู้สึกก็จะเป็นแบบอย่างนั้นอ่ะคาวบอยตะวันตกของแท้ How big was this cave? Big as hell, Ben. Chiricahua had hid out there during the Indian Wars. อ๋อแล้วลืมไปเลยสวัสดีนะครับคุณเจ้าปลายินดีต้อนรับสู่ช่องคายาเตะสัตโมะนะครับบุรุษที่แหกมิติไปทั่วแต่มิติหลักเขาคือมิติของว่างเปล่านะครับผมเอ้ยยิงไม่โดนไอ้ปืนผมอุ้ยโอ้โหนู่นไงเอ้ยยิงไม่โดนแน่ไม่เนียนหรอก They thought it was haunted with the ghosts of those murdered by the horse soldiers. The cave was haunted with dead Indian ghosts? มีผีด้วยเหรอทำเนี้ยนะไม่มีหรอกจะบ้าเฮ้ยดี To be honest, I was more concerned with the live ones than the dead ones. โทษทีฉันใช้แต่ปืนพกแบบปืนกระบอกเดียวมากกว่ามันเท่กว่าเยอะเลยอะเฮ้ยแล้วมันหลบซ่อนปะอีสายหนึ่งไปเดี๋ยวครั้งหน้าลองเล่นเกมแนวไล่ล่าดูครับเดี๋ยวมาปั่น โอเคครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับเสมอมาได้ตลอดเลยนะอย่าเพิ่งขาดดิกำลังคุยกับท่านผู้ชมเดี๋ยวฉันต้องแหกมิติไปที่แอสซัสซินต่อเนี่ยบอกแหกมิติไปมาจนเจ้าหน้าที่เขาตามล่าแล้ว A few years back, I was married to two Mescalero women. At the same time? Yeah, they were sisters. Polygyny is traditional among the Mescalero. So what happened? Oh, I had to get out of there. Those girls never shut up. Both of them nagging at me all the time. Drove me half crazy. Haven't seen them since. No, I mean, what happened with Grey Wolf? Oh, well, I pursued him into the cave of death. อะไรเนี่ยให้แต่ปืนเริ่มต้นไม่เอาปืนนี่แหละเท่สุดละทองเคลือบมาสักขนาดนี้แม่เหลืองอ๋อยเลย I came upon this flooded grotto, and that's when I saw him. นั่นแหละ He ตอนที่ came ฉัน to เห็น me เขา unarmed เขาไม่ and ถืออาวุธอะไรเลย unafraid. His แล้วไม่มีความ voice กลัว echoed in the shadows, เสียงเขานั้นก้องกังวานไป and ใน I ความมืด sensed he meant me no harm. ทำให้เขารู้ You carry great darkness in your heart, and if you do not release it, it will claim your soul. โอ้ The sound of his voice put some kind of ancient Indian spell on me. คืออ๋อยิง As ได้เลย his story unfolded in my mind. You will come to this place again and kill many more men, and the darkness will grow until it consumes everything that you are. The soul would have no rainbow, and I had no tears. ยิงไม่โดน He ยิง said ไม่โดน I was a ยิง great ไม่โดน warrior, แม่นจัด coyote man, หรือแม่นจริง unequaled by แม่นมาก any เลย other pale-faced ยิงได้ยังไง warrior, or something like that. The snakes will bite shadows of your past until a venom poisons your heart, and an echo of the song of the dead summons the spirits deep from within the mountains. I didn't quite get what he was saying, but there was definitely snakes. โอ้ And indeed, his warriors surrounded me Whoa, and whoa, whoa. attacked me like hungry wolverines. หลังจากไอ้พวกบ้า They ละ couldn't พวก stop บ้า me ละหมา though, ป่า and Grey Wolf wasn't in the mood for idle talk. 1 2 3 4 5 6เตรียมพร้อมยิงไม่โดนยัดกระสุนเตรียมตัวให้พร้อมนั่นแหละ I
ไม่ I swear I couldn't see any way ยิงได้ out of ยังไง this trap. เมื่อกี้มั่วแล้วน่ะ Suddenly, one just ยิงมั่วๆแต่ได้เฉย appeared, อะไร like a miracle. คาทูลูแน่นอนคาทูลูมาไม่ใช่หรอกไม่น่ามั้งเกมเป็นเกมคาวบอยคาทูลูจะมาได้ไงคาทูลูอยู่ในศตวรรษที่ 2000 นู่น I felt like I would be lost in that damn cave forever. Finally, I found โอ myself เค back outside. เอาละ perched ไอ้ on the ซิว edge of a อย่ามาขวาง overlooking ไอ้แกมึงโดนกู Whitewater River. To get where I was going required several leaps of faith. But เน้น no พวก way เหรอ in hell เน้นพวกเหรอ I was turning เจ๋งมากแค่ไหนอะพวกมาแต่ฉันคนเดียวเว้ย I chased after it, determined to make him เจ็บ explain ตัวแต่ไม่ the เป็นไร meaning of all that mumbo jumbo. Mumbo jumbo's right. Are you เฮ้ย making this โอ้โห all up? โว้วโว้วโว้ว A few One man details may army be นะเว้ย fuzzy, กูอะ but I am relating ได้เลย exactly what happened to me. There were dozens of เอ้ย Apache ยิงไม่โดน warriors aiming at me ยิงไม่ from โดน all- แม่จับก่อน Well, maybe not dozens, but there was a lot of, At least 3 or 4. well, more than that, little lady. I had a steep climb up creek ahead of me and scrambled up those rocks like a mountain goat. I was determined to locate Grey Wolf and find out exactly what the hell he was trying to tell me. โอเครอดได้ยังไงก็ไม่รู้แต่รอดมาแล้วโอเคขอบคุณครับที่ให้ปืนเอาละไปต่อนะใช่โอ้โหลานก And ว้า wouldn't ง you know it, นั่นไงบังคับด้วย that son of a bitch led me right D into S the trap. A D Well, son, S there had to be A at least 100 โอ้โห Apaches surrounding me. 100? เตรียมตัวพร้อม God be my witness. Oh, come on. Who are you kidding? Hey, I believe you. Come on, tell us how it ended. All right, All but I'm right. not gonna drag this out. Where were we? เราถึง You ตรง were ไหนนะ surrounded by 100 Apache warriors. แพ I ชี didn't บาเรี take ย the time to count them exactly, but there were a lot of them. ไหนอะไรอีกไปตรงไหนอีกไม่มีแล้วเหรอหมดสนุกเลยอันหนึ่งอุ้ยตรงไหนตรงนี้หมายหนุนอย่าอยู่กับที่ไม่ได้ตรงไหนเฮ้ยด้านนี้แหมเนียนเลยนะ And in the end, a path appeared before me that I had not seen before. What the fuck หินลอยขึ้นฟ้าโอ้พระเจ้าขอบคุณ แม่จีซัสยังอยู่เคีย I งข้างเรา followed it as I desperately needed to find out what Grey Wolf ถึง was จะไม่ trying รู้ว่า to ทำ tell ได้ me. ยังไงก็ตามแต่ But it was like that son of a bitch disappeared into thin air. ฮะกลายเป็นหมาเปล่าเฮ้ยคอร์เนอร์เพื่อนนายอ่ะ ได้พลังเหมือนกันเลย พลัง Never จิต did ปรุง find แต่งอ่ะ him, and never did collect my goddamn bounty. โอเคไม่มีแต้มไปอัพอะไรแล้ว Thank you, darling. It's interesting how the truth can sometimes seem might malleable depending upon your point of view. Like how those Okay, damn I'll novels admit make that, you out to be okay, something okay. you're not. Jack, don't be starting trouble. No, he's right. They ไม่เขาพูด do ถูก tend to exaggerate. มันจริงไม่ต้องสนใจ Did เรื่องก็ they ได้ exaggerate your part in taking down the เพ Daltons? ราะว่าเหมือนนั่งดูห Well, นัง I ไป was แล้วกั there น in เนาะ the flesh, boy, so I saw what happened firsthand. พี่น้องดาวตัน Those Daltons were lawmen once, before they all went bad, robbing banks and trains clear across the territory. Until Coffeeville, of course.
I was one of the citizens who took up arms that day. Fighting on the side บ๊อบ of ดา the ลตัน right. แกรด I ดาล did ตั my น best, บิลดาล sir. ตัน We all did. เป็นนักล่าฆ่าหัวเหมือนเรานะแต่เราก็ต้องลากเหมือนเดิมเรียกว่าเนี่ยเก่งเกินไปจนเจ้าหน้าที่ก็ไม่เก็บเอาไว้ไม่งั้นควบคุมไม่อยู่ It was early morning. One Oi. of my friends was aขอ local ปืน gunsmith, and he นี่แหละ handed out firearms to anybody who'd take one. You see, ก็อันนี้ the ว่ะ Daltons got it in their heads มี to ปืนอื่นไหม rob 2 banks at the same time. อะไรอะ 2 banks on the same damn street. มีของอะไรไหมฉันพลาดอะไรเปล่าปลดล็อก achievement เลยเดี๋ยวอะไรอะไม่อะปืนนี่แหละดีละเท่สุดละ Story was Bob Dalton's girl was อันไหน always ฝั่งเราไหนฝั่ง lying มันวะเนี่ย about how he had no ambition. อ๋อนู่นเหรอ Oh, you're nobody next to Jesse James, she'd say. Finally, the bastard took his brothers to Coffeyville just to shut her up. อย่า It's always the woman's fault. อีกไหมต่างหลังนี่ใช่ไอ้พวกทำอะไรอยู่อะ Well, the locals recognized the Daltons right off. Okay. Before they could get away, half the town took up arms to defend their property. Put some holes in him! Easy peasy, boy. You got the wrong way from friends, boy. I think you must do more than this time. Okay. Hup. เกะกะโว้ย The brothers paid dearly for their stupidity. What? But everybody จบอย่างนี้เหรอ knows they had it coming. There's more to it than that. I read all about that day, so I know for a fact that it went down very differently. เอาล่ะงั้นมาฟังจากปากเขา It's high noon. A อัน posse นี้ of ไม่ใช่ฟังจากปาก Union ขบอยนะครับ marshals were on the อันนี้เป็น rooftop ฟังจาก across the street. ผู้คนที่ไปอ่านข้อมูลหรือได้ข่าวมาเฉ Get ย ready, boys. They're gonna make a move. The lawmen had been tracking the Daltons for months. Now they finally had them dead to rights. ๆมาจากตรงไหน Among them was a bounty hunter feared by many a lawbreaker. ดูอย่างอ๋อนั่นไง This man had no อยู่ intention ใน of อาคาร letting the ก็ไม่ Daltons บอ slip away. ก The marshals tried to get the Daltons to surrender. They'll give up eventually. We just gotta wait the son of a bitches out. This bounty hunter knew that the brothers were far too proud to ever lay down their guns. ไม่ต้องไปไหนอยู่ตรงนั้นแหละ ออกมาก็โดน They แค่ were นั้น alone to confront those criminals. ถึงจะไม่รู้ก็เถอะว่ามันมากันเยอะแยะได้ยังไง เรียกว่าไปแออัดได้ยังไงดีกว่า Where are you going? Are you crazy? Hey, where do you think you're going, dumbass? That rifle's mine. But he paid him เหี้ย no ปากไปหน้า mind. เดี๋ยวโชว์สไตล์คาวบอยให้ He ดู saw a way to get around to the back of the bank. ว่าคาวบอยที่แท้ Then ทรู he เขาทำ figured กัน out ยังไง how to hit the Daltons from a direction they weren't expecting. ไปทางไหนวะ อันนี้เหรอ A moment later, he was climbing up a steep ladder, laughing at danger as he did. อยู่ไหนว่าอ๋อนี่หมาเห่าไม่หยุดเลยว่ายิงหมาทิ้งได้ไหมเนี่ย It's brave men like him who risked their lives to tame this wild country. เอาละถึงเวลาคาวบอยออกโรงแล้ว แต่ทางลงอยู่ไหนนี่ไงฮะเฮ้ยเพื่อนวันดี Got company. Heroic men Easy. like him who did what other men couldn't or wouldn't to make this country free. ว้าวมีลูกซองด้วยอยากเล่นจังเลยอ่ะ Like Jim Bowie, แต่ไว้ทีหลังแล้วกัน who died defending the เรามี outlaws. เรื่องที่ต้องทำอยู่เยอะ Greaves? Son of a bitch! อย่ามาขวาง ซ่อนเนี่ยเหรอ ไม่เนี่ย That's right. ทำอะไรซิกแซกซิกแซกคิดว่ามึงเป็นใครโจเบลลี่เหรอไม่เนี่ย Sorry, son of a bitch! พูดมาก Over there! ช้าไปไอ้หนุ่มเอาแล้วนะ That's Silas Greaves! What the hell? God damn! Blam! Blam! He came away victorious, taking down Got- those
thieving Daltons. เอาละมาเคลียร์กันดีกว่าเพื่อน His name was Silas Greaves, and when the dust finally settled, he was the last man standing. last man standing บุก Sorry, เข้าไป kid, but ขอ that โทษนะ just เจ้าหนู wasn't the way it happened. มันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างนั้นเลยโดนขัดเรียบร้อยเอาละเจอคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆหน่อย It was early evening, not high noon. The Daltons blew up a safe, and were all set to hightail it out of there. I was late to the party, and Coffeyville was already up in arms. Those pathetic deputies surrounding the bank were dropping like flies. โอเคมันตายก่อนที่มันจะเข้าไปในนี้ ไอ้นี่ไงกลุ่มโจรที่อยู่ในนั้น3พี่น้องเดลตัน I had been tracking those jokers for months, waiting for them to do something reckless. In for the kill. And finally, they did. เอ้ยไม่ Those เข้า stupid bastards ยังไม่เข้า decided to rob มัน two มันอยู่ banks ในลุมัน at มัน the same ไอ้ time in the same town where everybody knew them. But they still had friends in Coffeyville. อ๋อลืมไปฉันมีของให้เอาไปของสัมมนาคุณผมให้ไม่ถึงไปนู่นเลยไปเชิดเอาละอีก2ตัวอยู่ไหนเฮ้ยจะเอาเหรอจะเอาใช่ไหม3ตัวนั้นอยู่ไหนอยู่ในห้องนี้เหรอไม่ใช่มันวิ่งเข้ามาในนี้ไม่ใช่เหรอหรือว่าฉันจำผิดวิ่งไปไหนเฮ้ยนี่ไง Those friends came after me like a pack of wild dogs. จะเกะกะได้ไหม They were coming at me from all directions. มันไปไหนละ I caught sight of the Daltons running with the money and didn't want to lose them. ยิงยับเลยนะ Problem was, นี่ they ใคร knew เนี่ย the town พวกเรามา better ไหน than I อ๋อ did. พวกเรา And to top it off, I found myself in the middle of another shootout entirely. Did the Daltons hole up in somebody's house? No, it was the Smiths, I believe. They were cousins of the Daltons. ลงไป They were shooting at the Browns, who were shooting at the Daltons. ยิงจาก Which ทางไหน wasn't any surprise, because those two families have been feuding forever. ไส้ไม่หาไม่เจอ Since the Joneses are related to the Browns, they shot at the Smiths, pissing off the Heimhoffers, whose daughter recently married a Smith. Well, bullets were flying every which way as all the old feuds in Kansas caught fire all at once. There was a hell of a lot of pissed off people in Coffeyville that day. ไม่โดน But that's just โอ the เค way โดนละ life is sometimes. Shit happens. เอาละเอาละเรียโอ้ยชัวร์ดีกว่าไม่เหลือใครแล้วนี่หว่าเว้ยเอ้ย3พี่น้องมันไปไหนวะ The Dalton boys knew I would never give up. Those Daltons weren't the sharpest knives in the drawer, but they always stood together. They set a trap to slow me down and allow at least 2 of them to escape. The third brother stayed behind to plant me, just in case that trap of theirs didn't work. แล้วต้องไปทางไหนอ๋อโอเคโอ้โหลานกว้างอีกแล้วนั่นหมายความว่าบาทายัดให้พร้อมโอเคนาที10ยัน It เลย was Emmett, the youngest, and he decided to stand his ground and face me down. I ain't afraid of you, Silas Greaves. This is where it ends for you. He was determined to protect his brothers. And I understood how he felt. Taking me on all by his lonesome wasn't exactly a recipe for a long life. Messed with the wrong damn Dalton. ไปเลย
มันไม่สะเทือนเลยเฮ้ยเว้นยิงทีหน้าสายหน้านี่ฉันข่าวเลยนะเวนฮะไม่มีทาง But Emmett Dalton survived the robbery in Coffeyville. He's the only Dalton who did. They say he was shot 23 times. Well, Dwight, who do you think put all those damn holes in him? But I have to admit, that boy had grit. เจอวิธีคาวบอยเข้าไปล้าเหมือนกันนะเนี่ยแต่เกมเนี่ยจะมีพาร์ท 2ตรงไหมไม่มั่นใจเพราะเหมือนแบบย้อนรอยเฉยๆให้อยากกลับมาเล่นอ่ะ We'll get those suckers. It took me a couple of days to track the Daltons down. They can't get away with this. And in that time, a whole posse of local vigilantes offered to lend a hand. โอเคเดินไปเนียน We'll track him to the ends of the earth. ๆอยู่ดีก็กลาย They เป็นเกมส seemed เต as ล determined as me to find those outlaws. But as we headed into those swamps, it was like I had my own private army. There was no way those boys were getting away this time. Okay. ปลอดภัยแล้วโอ้โหแหมระเบิด It was early fall, right? Beautiful time of year. At least you had the weather on your side. Not by my recollection. It was damp and foggy as hell. ไม่นะน้องไม่กลัวมีแต่คนจ้องแหม It was tough to stay on a true course, so we kept an eye out for landmarks.ตรงนี้เข้าไปได้ปะอยากจะรู้เอาไม่ได้โอเคพึ่งได้อยู่ละ It was ไม่ autumn. เหลือใครละ The maple trees were in full color, red as blood. มันตกฟอกมาได้ไงเอาเถอะ The rains that year were torrential, so the whole area was flooded. The vigilantes had spread out wide, and pretty soon I couldn't see anybody. โอ้แหมวิ่งซนไปหน่อยเจอของเลยนี่สิเชื่อว่าคุ้มแต่นี่น่าจะทำลายได้ใช่ไหมจำไม่ผิดแล้วจะทำลายไปทำไมนั่นดิช่างไปแล้วนะ Bury them in the swamp. Plant them where they stand. Except for some bitches ahead of me wanting to do me harm, so I had to face them alone. I wondered why my compatriots didn't come running when they heard the shots. I'm ending you. แหมเรียนนะเรา So did you find the Daltons? Not yet, but I did have the questionable pleasure of meeting a few of their friends. Can't believe you keep missing. The
boys had established quite a reputation by that time, so they attracted all manner of riffraff to their cause. กระสุนวันนี้ให้หมดเลยมะโอ้ขอบคุณแม่ของสะสมอยู่เยอะเลยเนี่ยเฮ้ยอ๋อไม่เป็นไรเกือบทำฉันกลัวได้แล้วนั่นน่ะแต่มันไม่ได้ผลเลยดิไอตัวใหญ่ใหญ่แต่โง่เหมือนใน Assassin's Creed 3 เลย And my reinforcements was nowhere to be seen. Point being, I was under serious attack. ไปที่ไหนวะอ๋อไม่ใช่ป่ะนะไม่ใช่เฮ้ยแต่นั่นใช่นี่อะไรขอดูหน่อยสิโอ้ขอบคุณครับสำหรับกระสุนแหมใจดีมีบุญคุณใจแน่ไอ้ไว้นี่ยัดที่กระสุนให้พร้อมไม่โดนไว้นี่เว้นเคลียร์คุณวายเยอะไปหมดมาเป็น100เลยไม่เกรงใจเลยมาคนเดียวเอาล่ะไหนๆก็ตายหมดแล้วขอกระสุนด้วย A barn materialized as if right before my eyes. I scrambled up top to get a better view. ไม่ต้องหาคำว่า make sense แล้วกันนะตามนั้นไม่ต้องหาคำว่า make sense นะท่านผู้ชมมันจะมาก็มามันจะไปก็ไปมันจะลอยก็ลอยเอาที่สุด But just ended up falling inside. So, how did you get out? The barn doors was open. About right then, I saw some suspicious characters running for the bushes. Of course, I followed them. But that goddamn swamp was like a goddamn maze, and pretty soon I had no goddamn idea where I was. Steve? So I just started walking. ตกใจหมดนึกว่าศัตรูไอ้แก่หลับเว้ยเล่าจนหลับเลยพระเจ้าตรงนี้มีอะไรเปล่าขอสำรวจก่อนเผื่อมีหมวกมีอะไรที่เราไม่ได้เก็บไอ้แกตื่น Steve No, I'm listening. เล่าจนหลับ Indians surrounded me from all sides. อินเดียอีกแล้วเหรอเอาโอเคได้เลย Indians? เวน They were Indians. No. I just wanted to make sure Steve was paying attention. Now, where was I? You were following the Daltons through a swamp? Oh. That's right. See, Steve? Dwight's paying attention. No, I'm listening. I was just resting my eyes. So, where was I? The Daltons. Right. See, there's a reason so many outlaw gangs are made up of brothers. Okay. Being a brother is a very sacred thing. It's a bond like no other. แม่ขอบคุณครับเยอะเหลือเกินมีอะไรอีกไหมนี่ไรเฟิลโง่ๆเรามีอยู่แล้วเราถืออยู่แล้วถือในมือด้วยแล้วเราต้องไปไหนต่อBounty hunter! Stop that, son of a bitch! So did you ever find the damn Daltons? Not yet, but I did find a few of their cousins.
You Kansans breed like rabbits. More Smiths Oh. or Heimhoffers or who knows what. ตาไปหน่อยวิ่งเดินเข้าไปแบบไม่กลัวความ Bounty hunters. อัพกดผิดไม่เป็นไรกดผิดก็ไม่ได้แย่อุ้ยเวน Bounty hunters. เอาไปดีโอเคไม่ฉันใช้ปืนแค่ปืนข้างเดียวปืนกระบอกเดียวดีกว่าโอ้พชิตโอ้โห What's more important than family? อะตายได้ไงอ่ะหลบหลังนั่นมันแล้วไม่ใช่เหรอว่าแต่อันนี้ไม่เก็ตอันนี้ไม่เก็ตละอันนี้ไม่เก็ตละมันจะโยนระเบิดมาใช่ไหมไม่ต้องไอ้ But hell, what's more important than family? I bet Ben knows what I'm talking about. ใครอีกออกมาดิแป๊บนึงโอ้ยอย่าได้คิดจะลุกขึ้นมายิงเชียวเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยมันวิ่งทะลุออกมาเลยเหรอทำได้ยังไงอ่ะเหนือมนุษย์นะเราอ่ะ X-Men เหรอ Inhuman เหรอนั่นไอ้นู่นไม่เนียนสุดโอเคถอยไอ้โล่แน่นโล่มา Face me, you coward! What are you gonna do? What you gonna do? Hey, present gift for you. You come out and I will. ไหนอุ้ยมาจากไหนเดี๋ยวมันอ๋อโอ้โหมันเนียนกับต้นไม้สีมันเนียนมากเฮ้ย It's you and me ใช่ It's you and me จริงไหนอยู่ไหนวะมันบั๊กติดอยู่ด้านในใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเพื่อนออกได้เปล่าโอ้ยออกไม่ได้แต่ยังซ่าได้อยู่โอ้โหออกไม่ได้แต่ยังซ่าได้อยู่โอ้โหซ่าอย่างนี้เอาไปเลยครับสลับเมจิกที่คุณโชว์ให้ผมเอารางวัลไปเลยดูสิA lot of those paths seem to be leading nowhere. ไปตรงนี้ไม่ได้ไปเลยมีทางไปได้เปล่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรเฮ้ยของแจมอุ้ยไอ้เวรนี่ไอ้เมื่อกี้ตอนแรกก็เจอตัวละ Yeah, you know you can't beat me. พูดมากไม่ต้องพูดแค่ยิง
พูดมากโว้ย I knew those Dalton boys were out there somewhere, standing together against anyone who would threaten them. พูดมาอยู่นั่นแหละแค่ยิงเข้าใจความหมายคำว่ายิงไหมอะไรอะ Headhunter more century headshot make some headshot to increase your focus for headshot deal receive 50% to concern อ๋อเอาโอเค And that's when I saw it. A goddamn steamboat. A steamboat in a swamp? Yeah, Steve, No, but but this they- wasn't much more than a wreck, really. But how'd a damn steamboat end up in the swamps? Guess it floated off during the flood of '89. Now, was it a stern wheeler or a side wheeler? What? Does that really make a difference, Steve? It was a steamboat with a goddamn army on board. คือเรือของกองทัพ It นั่น was แหละ then that a fusillade of bullets come raining down from on high. And those vigilantes who accompanied me weren't anywhere to be found. But among those men that were shooting at me, I thought I saw some familiar faces. Eat that asshole! โอ้โห ไม่หายตัวไปไหนหรอกเดี๋ยวกูจะไปล่ามึงในเรือเลย Somewhere up there, the Daltons were waiting on me. Rule the day! Sounds like you don't give up too easy. That's the kind of man I am, Ben. I set out to do something. I do it. Surrender just ain't in my nature. Plus, I'm stubborn as hell. That asshole just killed. ไม่ต้องพูดแค่ยิงเข้าใจความหมายไหมเนี่ยอย่าไปคืนนี้พอมันเริ่ม Right about then, much to my relief, the vigilantes finally arrived. Their leader motioned at a cabin in the middle of the top deck, pointing me directly at the Daltons. I finally had them, after months of dogged pursuit. But it turned out that they had me. Take him out! I'm sending you to hell! หักหลังเฉยโอ้โห The Daltons had played me Not so like a tough after fiddle. all, is he? Apparently, the vigilantes were on their damn payroll. They didn't just want to shoot me. They wanted to burn me alive. But finding my way out of a burning labyrinth proved to be quite a challenge. It was a riverboat, right? I mean, it's not like it was a goddamn ocean liner. ไปวิ่ง Yeah, but I was in a Did you hear fight. about that Wait, ship no. that's gonna launch next year? Largest one in the world. ทางไหนอะเนี่ยทางนี้เหรอไม่ใช่ About the Titanic. If you ask me, it's too blessed big. I don't think it'll even ทางนี้ทางนี้ Anyway, Don't be stupid, Steve. They know what they're doing. They say that the Titanic is unsinking. oh God,
But getting back to Ula. that steamboat, how'd you get off it, Mr. จะ Greaves? เผากูทั้งเป็นเหรอ Took in a หวาน lot ไป of เถอะ smoke ว้า that day, ว so I ของ admit เล่น my ใหม่ recollection might be a bit hazy. เอ้ยของเล่นใหม่มา It was time to settle this ปับปับ once ปับ and ปับ for ปับ all. ปับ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 อีกไหมอีกไหมโอเคเอาดิเอาดิอ๋อบนนี้ว่าอยู่หายว่าใครยิงอ๋อไอ้พวกนี้ดิอย่าได้คิดจะหลบจากในป่าอย่ามีของเล่นที่ดีที่สุดในเกมถ้าถือเดินยิงได้เสร็จมึงเดี๋ยว Brad weren't about to come at me one at a time. They were in this together. Two brothers side by side, determined to take me down. Confident that this time the odds were on their side. โอเคฉันมีทักษะหลบหลีกแล้วตอนนี้ฮะอีกแล้วเหรอน่าจะมองกระสุนก่อนแบบมองกระสุนแล้วค่อยยิงอันนี้ผมพลาดเองอันนี้ผมพลาดเองfuck เห็นอีก2ไอพี่น้องเดลตันเคลียร์ได้อันโอ้ว่าจะไม่ยากนะมันก็ยากเหมือนเดิมTwo brothers side by side, determined to take me down. Confident that this time the odds were on their side. Win ไม่ได้ They got it wrong. A sad end for those two. If they'd only known that Emmett was still alive despite his wounds. เป็นว่าผ่านแล้วกัน Paroled 14 เมื่อกี้ years ไม่ได้เกียร later. ตินะไม่ได้เกีย He รติย moved ศ to California and sold real estate and lived off the legend of that fateful day. And the tragic death of his two brothers. ไร้เกียรติ dishonest คือไร้เกียรติยศ มัน2 คนขอไร้เกียรติยศสักหน่อยก็จะเป็นไรไป My own brothers died tragically as well, truth be told.
It was 1868, and me and my older brothers were pulling a tidy profit running cattle into Juarez, Mexico. One night after my brothers retired for the evening, I found a little poker game in a cantina with a couple of cowboys. And I just couldn't lose. I even won an old Spanish coin that had to be 100 years old. Well, I was mighty pleased with myself the next morning as my brothers and I rode for Texas. But before we crossed the border, those cowboys caught up with us. It was Johnny Ringo, Roscoe Bob Bryant, and another asshole named Jim. They wanted their money back and everything else we had, including our lives, as those boys didn't want us coming for them later. Bob put that old Spanish coin in my mouth and said, "I won't have it said that I left you with nothing, boy." Well, those horses bolted, and there we hung as those bastards rode away. The branch finally snapped under the weight of the three of us, but being my older brothers were bigger and heavier, they were already dead. And right then I swore to myself that I would avenge them. Ringo you know about. But Bob eluded me, until I heard he was riding with the Wild Bunch. เรื่องราวของตัวเอกนั่นเองก่อนที่ตัวเอกจะมาเป็นคาวบอยในวันนี้สูญเสียพี่น้องของพวกเขาไปและที่ทำมาตลอดนี้ก็เพื่อล้างแค้นให้กับพี่น้องของเขาเป็นคาวบอยที่ใจกล้าแต่ปืนที่มึงให้กูได้อะไรเนี่ยเอาปืนมาให้เลยนี่เอาปืนเลยมาให้ฉันอันนี้เน้นรัวนั่นหมายความว่าผู้ดีสุด Among them was the Sundance Kid and that murderous hombre I was tracking, Roscoe Bob Bryant. Were you a part of that giant Pinkerton posse after the Wild Bunch? No, boy. A circus like that would have slowed me down. Besides, I wanted Bryant all to myself. ใครชอบมิกุก็ดูมิกุเต้น I ไป heard about a large shipment of gold being transported to Wilcox, Wyoming on the Overland Flyer. อันนี้นะ I figured the Wild Bunch would likely hit such a treasure, and by God, I figured right. โอเคมีเสียงบาทาอยู่ข้างหน้าเอาใจไม่อยู่ They blew the bridge with the intention of forcing the train to stop. โอเคได้แล้ว Well, I assumed the Wild Bunch was likely in the still intact part of the train high above. อะผิดทางเหรอเชี่ยหย่อนไปแบบไม่เกรงใจเลยเมื่อกี้อ๋อมันมีทางนี้ก็ไม่แน่ I was determined to make that sumbitch Bob pay for what he did to my brothers. เอาล่ะฉันจะทำให้บ๊อบได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่มันทำกับพี่ชายเอาไว้พี่ชายฉันเอาไว้โอเคEars are still ringing from blowing up that ridge. Well, I made my way off unscathed and came upon a few members of the gang and had no choice but to dispatch them. From there, I had to negotiate an even more precarious route. ปืนนี่มาฮ่าฮ่าฮ่านี่แหละปืนคู่ใจฉันรักนายที่สุดเลยเพื่อนเดี๋ยวไม่ที่เมื่อกี้ผมไม่ทันคิดว่าต้องกระโดดเอาใหม่กระโดดฮึบ I jumped from the frying pan into the fire as the train was clearly fixing to fall. I had found the gang, but in order to find old Bob, I needed to fight my way forward past a whole passel of desperados.
Outside, inside, any way I could, I made my way towards my prey. Well, what about the passengers? It was mostly a freight train, as I recall. There were no passengers aboard that day. เอาละไปที่ไหนต่อAs I mentioned before, I am not fond of heights, but I was too busy dodging bullets to worry about falling to my death. ยิงจริงไม่ได้ฮะเศร้า Odds were I was likely to die that day anyway, so I was determined to take down as many of those bastards as I could. This asshole don't know who he's up against. Hide, you lily-livered son of a bitch. บอกไป You just met your match. Times it was like shooting ducks in a shooting gallery. The only difference is these damn ducks shot back.โซนนี่ผมโซนเองวิ่งโซนเข้าไปเลยI kept hoping the law would show up and give me a You mean hand. like that giant Pinkerton posse that I read about? Did they come riding in, guns a-blazing to help? Help? From the Pinkertons? No, son. I had to fight the wild bunch all by my lonesome, as usual. Who the hell is that? He's out of his mind! Kill that pissy! Take cover! Retreat! Retreat! Ow! He's killing everybody! He'll kill us all! Run! Now you're in for it. Fuck you! Brother, I'm gonna make you pay for that. Oh. My guess is those dime novels didn't portray this as it happened, did they? Only a few stragglers were left. I had to cut them down pronto if I was going to stay on old Bob's trail. Yeah.
Once I silenced all those guns, I went searching for my nemesis, determined to finally have my justice. But the only survivor who welcomed me was George Flat-Nose Curry. Who was he? The fastest gun in the gang. Right after Sundance, I mean. And Kid Curry, and maybe Elsie Lay. Though some folks might dispute that. On that very same day, Butch Cassidy and the Sundance Kid decided to leave the Wild Bunch behind and decamped for South America. ฉันเจอไอ้หมอนู่นแล้วตายไปหลายรอบแล้วกับพวกเองชิว They ended up living down there for many years, but I'm sure you already know all about that. I tried to find Bob Bryant, but it was as if he'd disappeared. Sometime later, I heard the Wild Bunch was back together. Kid Curry escaped from jail, and now he was running the whole shebang. So I took to their trail, as I was still in pursuit of my brother's killer and hoped that he was back with him. That Kid Curry's kinda crazy, ain't he? Don't let him hear you saying that. Anyways, I tracked those boys to a camp right outside Parachute, Colorado. Who's shooting? We're under fire! Being outnumbered, I didn't bother with a warning shot. I just started taking those bastards down. Old Bob wasn't among them, and neither was Kid Curry. I could sense him close by, however, plotting something nasty. I just needed a clue as to their whereabouts. ติดมือกดคิวแล้วมันต้องเป็นไอ้นั่นไงเปลี่ยนอาวุธไม่ใช่เหรอ Who's shooting? We're under fire! You or me? ไม่เอานี่คือนี่ขา แผนที่ And I found one. A map with their bold plan clearly marked. This time they were fixing to blow up a train trestle. Property of the Union Pacific.
ค่ะ3 นาที The ค่ะ plan clearly indicated how they were fixing to undermine several of the weakest wooden supports. Kid Curry was considered the wildest of the wild bunch. งั้นโอเคงั้นไว้ตรงแค่นี้ก่อนละกันเนอะไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับสำหรับไลฟ์สตรีมเกม The Call of Juarez Call of Forest Gunslinger นะครับผมเดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นเกมอะไรนั้นท่านผู้ชมสามารถติดตามเช็คได้ที่ทาง Facebook นะครับผม Facebook Page ของช่องเรานะครับผมโอเคครับก็ขอฝากตัวละครคายาเตะสมุบุรุษผู้มาจากดินแดนแห่งความว่างเปล่าผู้นี้ด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานที่เข้ามาตอบแชทเป็นช่วงๆนะครับผมตอนนี้ไม่น่าจะช่วงๆนะครับผมน่าจะบ่อยเลยครับผมโอเคครับก็ขอฝากท่านผู้ชมถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยกดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานและตัวกับผมเองด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมต้องแหกเดี๋ยวผมต้องแหวกมิติกลับไปที่มิติแห่งความว่างเปล่าและเพื่อไปพักผ่อนร่างกายตัวเองด้วยแล้วก็เอาปืนลูกโม่ทองนี้กลับไปด้วยเช่นกันนะครับผมโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่นะผมในวันพรุ่งนี้จะเป็นเกมอะไรนั้นติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นะครับผมที่ description ได้เลยโอเคบายบาย see you again this time เจอกันครับ